Atu cu kan Pathian biaknak chungah kan lut cang hna lai. Bible kan ka vun rel lai kan thlacam tu nih thla vun kan campiak te lai. Bible ka rel lai. Bawipa nih aa thawh i, Zeicahdah rawl a si ṭung lomi ah nan phaisa kha nan hloh? Zeicahdah nan nan nihlawh man vialte cu nan hman dih ṭung i rawlṭam in nan um ṭhiamṭhiam ṭung? Ti a halmi paoh ra tuah u, hika hin ti a um. Tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u, rawl kha i cawk u law ei tuah u. Ra u law mitsur zu le cawhnuk kha i cawk hna u, a man zeihmanh pek a hau lai lo. Thlacam tu nih thla kan campiak lai. Thlacam hna sih. Nifatin dawtnak he lam a kan hruai i kan nunnak a kan kilveng zungzal tu kan Pathian hmasa bik kan min thangṭhat si ko seh. Zarhkhat chung kan nunnak zong ka Pa rian a ṭuanmi hna si hna usih. Bawipa sianginn a kaimi si hna seh. Bawipa kan Pathian nihin a hngakmi vialte hna kan ṭhut kan umnak cio nangmah na kan kilven i ka Pa nihin ni thawh ṭhan i ni sunglawi zong Bawipa damlawm te na kan phakter caah na cung kan i lawm. Bawipa nihin ni ah Bawipa na min thangṭhatnak hram kan thawk cang lai. Kan in thangṭhatnak ah Bawipa nang Thlarau Thianghlim kan in sawm. Bawipa hla kan saknak siseh, Bawipa na sin thlacam kan aunak siseh, na bia kan chim kan ngaihnak vialte zong nangmah nih kan telpi law, nangmah nih Thlarau Thianghlim kan umpi ko tiin kan nunnak kan caan kut thiang chung pe in na kan khamnak Fapa Jesuh sunglawi thla kan cam kan bia Bawipa kan Pathian. Zarzar khat chung kan kalnak ah Bawipa nih kin kilven i tuni February zarh khatnak zongah dam tein a kan phat ṭhanter ṭhan caah Bawipa min thangṭhat um ko seh. A si ahcun kan dihlak te kan dir hna lai i Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Bawipa thangṭhat tuah u, a ngan bik Pathian. Bawipa thangṭhat tuah u, a ngan bik Pathian kannih khamhnak caah lam ṭha kha a. Sual thurmi kei hmanh a ka dawt. Khuaruahhar ngaingai a si. A si. Na duhnak bang siseh ti kei ruangah tumah thla cam seh ti kei ruangah tumah thla cam. Amah ca a ṭa a si lo, kei ca khan thidor a tla. A si lo, kei ca khan thidor a tla. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar tiin ka sak zungzal lai. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar khamtu a ka dawtnak cu. Ka sual ngaihchiatnak a kal i amah thengte nih a phor. A kalpi, amah thengte nih a phor. Calvary lei, Calvary lei panh in temhinnak he a thi cang. Temhinnak he a thi cang. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar tiin ka sak zungzal lai. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar khamtu a ka dawtnak cu. Zeitluk khuaruahhar, Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar tiin ka sak zungzal lai. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar khamtu a ka dawtnak cu. Tlancia mi hna he sunparnak in a hmai ka hmuh tikah dong loin ka lawmh lai mi cu a dawtnak kong sa a si. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar tiin ka sak zungzal lai. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar tiin ka sak zungzal lai. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar khamtu a ka dawtnak cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Siseh, caan ṭha sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Caan aa pi taktak ko na tein khan kan nih mino zong laksawng peknak in caan kan vun hman ta ve lai i caan na kan pek caah kan i lawm tuk timi te kha hmasa bik te ah vun chim ta ka duhmi si. Kannih ka pa Samuel pa nih khan siang a dihmi vun ti na te khan sianginn a dihmi lawng kha si loin khan kannih mino zong Pathian nih a kan dawt i kan hnu kum thonghnih kum 20 le kum li chung kan cawlcanghnak ah Pathian nih a kan umpi i cu chungin cun mino ah hin group tete in kan i ṭhen hna i cu group chungin khan a fel bikmi siseh cunin khan mah group chungah khan leader zong kha kan i thim hna i kha leader chungin khan a fel bik tete cunin khan kan mino chungah khan a fel bikmi kha laksawng peknak in khan caan kan vun hmang ta ve lai timi te kha vun chim ta ka duh hna i upa ṭuan ah hin zeidang lakah khin a harmi a tel vemi cu hi bantuk laksawng vun pek caan khi a si rua ti khi keimah nih cun ka ruah i a ruang cu kan mino cu nan theih cio hna bantuk in khan aho paoh te khi a hme bik in a ngan bik tiang khi laksawng pek a phumi lawng kha an si tikah khan sihmanhsehlaw laksawng kha pakhat lawng kan vun ser caah khan ruah zia zong mino nih vun kan thiam lai nak kha hika hmun tein khan kan vun pek hna hlan te khan vun chim ta ka vun duh hna i a dot dot tein khan kan vun kal ko lai. Hmasa bik ah khan group group of the year khan group lak ah zei group dah a fel bik tin khan kan rak zoh i kan rak zohnak a ruang te kha cu ka chim ti lai lo. Ka hin caan zong kha sau deuh lai caah khan ruahzia tu vun kan thiam ko law nani cinat lo hin ahcun pumpak zong kan hal te ko tim te kha vun chim ka vun duh i a si ahcun ka hin hmasa bik ah thonghnih kum 20 le kum li chung kan cawlcanghnak chungah group group lakah a fel bik a kan ngah piaktu cu ka hin Kratos an si. An group leader nih khan laksawng a vun kan lak piak lai nak kha Bawi Khrih min kan i sawm hna. Laksawng a kan pek piaktu dingah khan ka hin ka pa kan senior kha zaangfah tein laksawng pek ding kan i sawm. Se kan i lawm. A ka vun pe cawk ko lai. A ka ti bantukin khan group kan tuahmi kha pali in si. Kha group pali chungah khan hruaitu kha group pakhat ah pahnih pahnih in khan kan i chia hna i an group ahodah a mino pumh zongah chuahpi kho lai, cun Bible study zongah siseh mino kan cawlcanghnak chungah khan ahodah an group he a hruai kho bik lai ti kha kan rak zoh ṭhan i group leader of the year a kan ngah piak ti cu ka hin Siang Thabor le Rosie Rosie kha an sala zaangfahnak ten laksawng pe ding lap ding kan i sawm hna. Se an i Rosie kha vun ra kho lo, Sunday school lei ah vun busy deuh a si. Siang nih khan vun kan lak piak ko seh la. Kan i lawm. A si ahcun a dongh a pathumnak a donghnak ah khan vun kal colh ko selaw kan hnu kum thonghnih kum 20 le kum li chung mino kan cawlcanghnak ah a zeilei kip in mino Bible study in tuah zongah, thlacamnak kan tuah zongah, pumhnak kan tuah zongah, cunin chiatni ṭhatni kan tuah zongah thazaang a chuah peng tu si. Cuni culawng cu siloin khan annih hi ministry aa peknak zongah khin teima tein khin rian a kan ṭuan piaktu si. Mino upa nih annih hi cu laksawng co awk ah aa tlak ko tiah kan rak ruahmi si. Cucu ka hin Youth of the Year thonghnih kum 20 le kum li a kan lak piaktu dingah Dawt Ṭha Chin Hoi Chin Chin kha Bawi Khrih min ka hin kan i sawm. Lawm. Siseh, cu vial cu mino lei kan cawlcanghnak chungin laksawng kan i peknak tete cu si lai i ka ti bantuk tein khan mino zong hi bantuk laksawng kan tuah thawng in khan thazaang der lo tein khan hmailei zongah kan ṭuanmi rian khi mino upa ca le ah khin a si hrim lo, kan ṭuan hnawhchan cu Khrihfabu ca si ko caah khan a ra laimi caan chung zongah pumpak pakhat cio Khrihfabu ca siseh, Pathian sunparnak ca siseh kan thazaang vun chuah chin ko hna si timi te kha a donghnak ah vun chim ka vun duh chihmi si. A si ahcun ka hin siang a kai a dihmi tete kha laksawng kan hnukum chungah khualei a kan dihpiakmi tete kha laksawng peknak caan kan vun hmang ta lai i ka hin Amos nih a vun kan hruai lai i mah ti he ka vun pek hlan ah vun chim ka duhmi cu mino nih kan pek hna mi kha si loin khan Khrihfabu aiawh in kan lunglawmhnak kan vun langhtermi a si ti kha, mino rian a vun kan pekmi tu a si ti kha a vun chim ta ka vun duh chih. A si ahcun ka hin Amos nih a vun kan hruai lai i cun mino lei in thawngthanh ding tete zong kha pahnih thum te kan ngeih ca khan amah nih a vun peh chih ve te la. Ha kan vun thawk colh ko lai te. Ni kum zongah khan kum thawk ah khan kan rak pek cang hna khan kan buai lak kha ai vun i dan cio tikah khan kum dong ah a lami pawl kha atu he kan vun pek mi hna khan si lai i zaangfahnak tein khan nanmah pumpak nan um ah khan cun a cungah rak la ding in kan in sawm hna i an rat khawh lo si ah khan cun chungkhar theihhngalh nih khan kan lak piak u timi te kha vun theihter kan vun duh hna i pakhatnak bik ahcun Nomi Tial si lai i anih Bachelor of Science in Biology. Pahnihnak ah Sang Bik Thang, Bachelor of Business Management. Pathumnak ah Joy Bell, Bachelor of Information Science. Palinak ah Ram Thusung, Bachelor of Science in Public Health. Cun panganak ah khan Ngun Sui Zi, Bachelor of Arts in Education. Mah vialte khan vun si lai i kum thong hnih kum 20 le kum li chungah mino minung 12 nih college a kan dih piak timi kha nulepa sin zongah kan theihter kan vun duh i Pathian nih zeitluk in dah BBC thlaw kan chuah, thlarau lei in siseh taksa lei fimnak lei in thlaw kan chuahmi kha minung 12 nih a kan dih piak timi kha thawng ka vun thanh i thawngthanhnak lei ah tawi tein kan vun kal ta lai i a ra lai dingmi zarh niruk ni ah khan kum khat voikhat kan tuah tawnmi parent meeting kha a ngei ṭhan ding kan si. Tu khi tukum kha voihnih kan i tim i a voikhatnak kan tuah si lai i a nulepa nan dihlak tein kan telpi ding in khan kan i vun sawm ṭhan hna. Hihi kan tuahnak kan hmuitinh a ngan bik kha cu nulepa le mino pawl zeitluk in dah kan i pehtlaihnak le kan karlak ah khan fehter ding kha kan duh bikmi kha si. Mah ca khan mino hruaitu vialte kan dihlak le nulepa vialte kha bia kan i ruahṭi hna lai, kan cawlcanghnak kan zohṭi lai. Mah tiin cun zeitin in dah mino pawl kan ṭhancho lai timi kha kan zohṭi lai timi te kha kan vun sawm hna i a caan kha nazi pahra in kan thawk lai i chun nazi 12 tiang kha si te lai. Mah tiin cun tlangau zong ah khan kan rak thanh cang ko nain khan ka han ka vun nolh ṭhan lai i voksa kha tampi nih a kan bawmh cang ko nain khan a hleimi um rih ko. Mah ca khan a duhmi kha cu i lak nga rih i mah tiin cun a man tete zong kha a pe rih lomi zong kha nan um ko e ka duhsah zong in khan pek ngah timi kha a donghnak in ka vun thanh lai. Tampi kan i lawm. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Caan tawite chungah khan caan hman kan i vun zuam lai i Pathian bia kan chim dingmi ah vun lut colh ko usih la te thlacam lai tu thlacam zong kha peh chih ding kan si ca khan. E atu ah ka PowerPoint kha zaangfah te ngah si si ahcun. Atu ah kan ceihmi cu The Doctrine of Baptism kan ti cucu tipil peknak kong kha si. He nu le pa ca zongah ṭhahnem hram seh, ma cucun kanmah pumpak ca zongah ṭhahnem hram seh ti kha si. I ka ti cang bantuk khan kan chim tikah a fian lo sual ahcun ṭih a nun ngai caah khan nan ka hal ṭhan ding kha ka duh ko, kan pastor te zong nan hal ṭhan hna ding kha ka duh i tuni homework zong pek kan duh pahmi hna cu nanmah cio tein Bible ca kha hmaan hmaan zong nan i thlak te le nan rak rel lai i study nan rak tuah cio ve te lai. Hmai zarh ah kan vun chim dingmi kha homework kan vun pek te hna lai timi te kha zeitluk dah nan fale lawng te kha homework nan nan tuahter hna i Nanmah zong zeitluk nan fel le fel lo kha kan vun zoh ve lai. Okay, siseh, um, nai tiah kan chimmi kha tawinak tein ka vun langhter ta lai i uh, tipil in kan timi khi cu biafang a ratnak cu baptism ti in a rami si. Cucu Greek word cun baptizo ti kha si cu mu. I cucu zeidah si ti si ahcun thil pakhat khat kha ti chungah vun hnim, vun vun luhter ti kha a chim duhmi si. I mah khakha naite kan chimmi kha si. Cun cu lawng si loin zeitik ah dah i rak i thok tipil innak hi New Testament in mah i thok si lo le a hlan ah dah rak um cang ti kha kan chimmi si. I Biakam Hlun ah kan Bible cauk uk nga chungah khan Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy mah hna chungah khan i tipil innak idea kha rak hmanmi a si cang ti zong kha kan chim. I cun culawng si Judah mi hna zong nih phung ah an ngeihmi cu tipil innak kha si ti kha kan chim cang. I cun culawng si loin John the Baptist nih tipil a pekmi a um i tipil petu Johan nih tipil a pekmi le kannih Khrihfa mi nih tipil kan inmi kha ai dang ti zong kha kan chimmi kha si. I mah kha zawn te kha kan hnu zarh ka vun chimmi kha summary in vun tuah ka vun duhmi te a si. Sicun tuni kan chim dingmi cu tipil in timi cu zeidah a si timi kha tuni hin ka vun langhter lai i tipil inmi hi zeidah a si ti ka chim hlan ah khan tipil in cu zeidah a si lo timi kha kan lung a fian khawhnak ding caah ka vun langhter ta lai. I tipil in cu zeidah a si lo ti si cun tipil in nih cun khamhnak hmuhnak ding khamhnak a kan pe khotu a si lo ti hi ka zawn ah hmasa bik ah vun langhter ka duh. Tipil kan in cu khamhnak kan hmuhnak ruangah a si lo. Tipil kan in cu khamhnak ca si lo. A ruang cu Efesa ngan pahnih zong siseh ṭha tein Bible chung kan zoh tik hin khamhnak kan hmuhnak hi tipil innak a si lo ti hi nan sinah vun langhter ka duhmi si. Cucaah cun tipil in cu khamhnak a si lo ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Zeiruang ti si cun kan khamhnak cu Jesuh Khrih nih a tuahmi lawng a si i cu Jesuh Khrih a tuahmi lengah tipil in kha si si ahcun rianṭuannak le Jesuh Jesuh nih a tuahpiakmi le rianṭuan kanmah rianṭuannak kha si hnga i cucu tuahnak ai telmi khamhnak a si hnga, kan zumhnak kha hmaan lomi si hnga. Cucaah cun tipil innak hi khamhnak si lo. Natin mi tampi nih cun tipil innak hi khamhnak ah ai tel tiah a timi zong an um i mah kha Bible cacang ah an ruah ruahmi Bible cacang cu hi homework pek duhmi na cu hi si hi zaangfah tein vun zoh cio lo. Bible cacang hi a dang zong nih an vun lak lengmang mi si lai, nan phone zong in hman vun i thlak ko law, pumh lio te zong si ko na te mi te nan mah cio te nan rak rel lai i a zeitin dah nan fian cio kha nan chungkhar nan nupi le nan fale zong kha rak ruahpi hna u law zei hi dah si hnga. Tahchunhnak i ka zawn Bible cacang ah timi cu nan sualnak kha ngaihthiam nan si nakhnga nan sualnak khan i mer law Jesuh Khrih min in tipilnak ing tuah u, cun Pathian laksawng Thiang Thlarau kha nan hmuh lai tiah ti. Nan sualnak kha ngaihthiam nan si khawhnak ding caah tipil kha ing u tiah a ti chih tikah khin khikhi zeidah chim duhmi si hnga ti kha hmaizarh kan zoh dingmi si detail in. Cun cu lawng si a zum i tipilnak ingmi paoh nih khamhnak an hmuh lai tiah Mark a ngan 16 16 ah ti fawn. Cucu zeidah chim duhmi si hnga? Ai kan Bible he ai kaih ma si, ai kalh ma si hnga? Cun cu lawng si lo Jesuh nih biatak tein kan chim, ahohmanh ti le thlarau hrin ṭhan a si lo ahcun khamhnak hmu kho lai lo ti hoi. Kha tikah hihi tipil innak hi maw si lo ah cucu maca tangah timi cu cucu atu i nanmah an khamhtu hna tipil innak a rak sawhtu hi a si tete. Hi te hna ta Peter nih a chim tikah hin zei hi dah si ti kha cacang tete kan vun zoh te lai i hmaizarh ah langhter khawh kan i vun zuam te lai ti kha vun chim ka duh. A pakhatnak tipil innak zeidah si lo ti cun khamhnak a kan petu a si lo ti kha vun langhter ka duh i a pahnihnak cu tipil in nih cun pumh sual thiannak caah si lo ti he nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Tipil kan in hi kan pum tak pum i kholhnak men kan sual i thiannak caah si lo ti he nan sinah tar ka duhmi a si. Zeicahtiah cun kan sual thiannak cu Jesuh Khrih thisen lawnglawng a si ti kha hika zawn ah nan sinah langhter ka duhmi a si. Cucaah cun sual thiannak pum thiannak caah tipil in a si lo ti kha hika zawn ah vun langhter ka vun duhmi a si. Cun cu lawng si loin a pathumnak ah cun tipil innak nih cun zeidah si rih lo ti cun tipil innak nih cun sualnak in zei ka ti lai a kan khamh lo ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Tipil innak cu sualnak teinak a si lo ti kha nan sinah langhter ka duhmi a si. Teinak sual kan tei khawhnak ah kan pum i thianhnak ah siseh thlarau ah ka ṭhawn khawh deuhnak ding caah tipil in ti a si lo. Teitu ka si khawhnak ding ah tipil in a si lo. A ruang cu teinak cu Thiang Thlarau thawngin kan chungah um tikah teinak kan ngeihmi kha si ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh. Cun a rannak lawng te ka kal caah khan ka vun kal rih ko lai. A palinak ah cun tipil innak cu vancung kainak ticket ngahnak ding ca si lo ti kha hika zawn ah vun langhter ka duh i tuanbia an chim tawnmi ka theihmi cu Lai lei hi cu vancung kainak ticket bantuk ah a ingmi zong kha a dam lomi zong upa pawl zong kha rak intar a si ti kha an chim i cucu a si ko rua ti kha zumhnak ka ngei i vancung kainak ca ticket ngahnak caah tipil innak a si lo ti kha hika zawn ah nan sinah vun langhter ka duhmi si. Sicun zei cu dah tipil innak cu a si ti si si ahcun hika zawn ah hin okay. Tipil innak kan timi cu zeidah si ti cun hika zawn ah hin ka vun langhter lai. Tipil innak kan timi cu ka si ti Jesuh zumh Jesuh zumtu ka si ti langhternak ca tu ah a si. Ka vun nolh ṭhan lai maw ka relmi kha tinak vialte hi ngaihthiam ka si i Jesuh zumtu ah ka cang ti langhtertu nak ca a si. Phundang cun tipil in kan timi cu zeidah si ti cun chunglei i thlennak kha lenglei mi zapi hmai ah langhter si. Chunglei i thlennak kha mi zapi hmai ah piah a si. Phundang cun mi zapi hmai ah kei cu Jesuh a zultu ka si cang ti tehte khaan si mi zapi hmai ah. Cucaah cun hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu ramdang nih cun tipil an in tikah hin micheu cu kannih cu tipil kan i pek ah khin nizerh ni zingka ah kan i tuah tawn khi mu. Asinain ramdang ah cun annih cu pumh service liopi ah hin tipil an i pe tawn. A ruang cu mizapi hmai ah khan mizapi hmai ah khan lang seh ti kha an duh. A ruang cu mizapi hmai tete khan si. Mizapi hmai Jesuh Khrih zultu, Jesuh Khrih khamhmi ka si cang kei cu ti kha langhternak a si ti kha hika zawn nan sinah a tawinak tein vun langhter ka duhmi si. Hi tipil innak kong ah hin Rom a ngan paruk hi fiang tein a kan cawnpiaktu a si. Hika chungah zeitindah ti ti cun Jesuh Khrih he pehtlaihnak chung i tipil kan in ah khan a thihnak he i pehtlaihnak chungah kan in him ti kha nan philh dara. Cucaah ti chung i tipilnak kan vung in ah khan amah he vuiṭi kan si i a thihnak ah khan kan thi ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa sunpar ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai tiah ti. Hika zawn hin fiang te a langhtermi cu zeidah si ti si si ahcun ti chungah kan vung um cu mi pakhat khat khi ti chungah luh tik cun ti nih a phum. Cun mi pakhat khat cu harnak chungah a um si si ahcun harnak nih a phum ve. Mi pakhat khat cu thlarau chungah um cun thlarau nih a phum ve. Mi pakhat khat cu Jesuh Khrih chungah a um si si ahcun Jesuh Khrih nih a thuamh i Jesuh Khrih nih a phum ti khi a langhter duh bik tu cu a si. Cuacun Jesuh Khrih chungah kannih kan um tiah kan timi khi Jesuh Khrih chungah kan um i Jesuh Khrih nih kan caah a thihnak kannih nih kan i hrawm, an vuinak kan i hrawm i an thawhter ṭhannak kha kan i hrawm ti kha hika zawn ah tipil innak nih a sawh duhmi cu si ti he nin sinah nihin ah caan ah chim ka duhmi si. A church history pawl ah hin an langhtermi cu Khrihfabu kong cawnnak kan ngeihmi ah an chimmi cu zeidah si ti cun member tling si khawhnak ding ah si cun mi pakhat khat hi Khrihfa ka si ai ti ko nain tipil a in lo i Khrihfabu chungah a cawl a cang ahcun khakha member tling ah ruah a si lo. Member tling ah an ruat hna lo i zeitindah an hmuh hna ti cun midang ah an hmuh hna. Khrihfabu chungah rian zong an ṭuanter hna lo. Tahchunhnak ah fawinak cun a upa zong an ṭuan kho lo. A ruang cu Khrihfa an sinak kha an langhter lo caah. I cucaah cun hika zawn ah vun langhter ka duhmi cu zeidah cucu langhter ka duh ti cun Khrihfa kan si i tipil kan in lo cun Khrihfabu chung zong ah hin rian hna ṭuan lo zong kha rian hna hmunhma i pek lo zong kha hihi a hmaan ngaimi a si. Tahchunhnak hika zawn music tumtu zong hei chim ko sih te. Music tumtu zong siseh a zei kan ṭuan poah Khrih tehte Khrihfa kan si ti langhternak tipil innak kan ngeih hlan hi cu Pathian rian hi kan ṭuan lo ding a si ti kha hika zawn zong nan sinah vun langhter ka duhmi a si. Zei ruangah cun dah tipil cu ka in lai timi kha a ra laimi zongah langhter kan i zuam te lai, chim kan i zuam te lai ti kha hika zawn ah a tawinak tein tuni he a tlik bak in ka tli i nan fian deuh lo cun a hal zong rak ka hal ṭhan te ti kha hika zawn vun langhter ka duh i thlacamnak kan pe lai i zapi thlacamnak i zapi thlacamnak vun pe kan vun cam hlan te ah Bible ca tawi te ka vun rel ta lai i ka lung ah chuak tukmi te a si. Cucu zeidah si ti cun Filipi a ngan pali a hme paruk kha si. Zeitil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u tiah ti. Ka uar tuk thla kan cam tikah e tuni caan zongah thla kan cam hna lai kan zapi thla kan cam lai tikah pakhat cu lungfim te kan um ding biapi ngai. Kan chimmi zong kha kan ruah ding a biapi ngai. Te kan lungtak lo e bia kan chim tawnmi kha tam tuk cu maw kan cammi zong kha kan philh tawn cu kanmah lila nih kan cam dih sin ah khan maw i cucaah cu mi nih a kan theih kha a hau theng lem lo lungthin tak ten Bawipa kha bia ruah tuan hau seh tuni hin kan zapi te thla kan cam hna thla kan cam cu midang nih thei ding si lo midang sinah kan cammi si lo kanmah le kanmah zong kan cam kan i cam hnawhmi si lo Bawipa kan chawnhmi si caah tuni cu thla kan cam tikah lungfim tein lawmhnak he Bawipa hmai ah thla kan cam te hna lai ti kha hika zawn zong vun sawm kan vun duh hna i e thla kan cam dingmi cu hika zawn ah hin tunai zong ah mun langhter cang bantuk khan kan pastor te pahnih kha an birthday si e mah kha lawng kha si loin February ah chuakmi vialte hna ca zong khan thla kan cam hna lai kan pastor an birthday lawng si lo an nupi ṭhit thla zong ai khat June veve a si kei zong he cucun ṭhit ve kei tim capo si selo ka zon ah hin khau khih bak an si Pathian nih a rian ṭuan ding ah khan a timhtuah dan nak khi khuaruahhar ngai a si. Hika zawn ah February a chuakmi vialte kha zaangfah te mun kan dir piak ulaw cucun thla kan i campiak hna lai February chuakmi vialte kha tam ngaingai sunglawi tuk okay. Sicun February thla chungkhar a dirhmi vialte siseh February thla chungkhar dirhmi hika zong ku zaza pate ka zong khin ku nomi pate zong khen siseh kan tam ngaingai a ṭha tuk thla kan cam laimi cu hika zawn ah a dirmi vialte ca zong thla kan cam chih lai i cun cu lawng si loin chungkhar dirhmi vialte hna ca zong thla kan cam lai i cun cu lawng si lo hika zawn ah kan lak zong ah hin tuni cu na pawng ah ṭhumi kehlei le orhlei kha zaangfah tein nan vun zoh hna thla nan campiak hna lai a ruang cu kan pawng kan kehlei a ṭhumi hna kha thlarau thazang rak der tuk khomi an si cucun Bawipa nih teinak lawmhnak nun a pek khawh cio hna nak ding ca kha thla kan cam hna le kan zapi te lunglawm tein thla kan cam hna sabe amen kan i hrawm te hna thla cam hna usih Hallelujah a thiangmi ka pa velngeitu ka pa na min thiang thangṭha si ko seh Vel a kan ngeihtu cu Bawipa nangah na si. Bawipa, atu caan tiang lam a kan hruaitu he nangmah na si. Bawipa, na vel dah ti lo cu Bawipa na hmai ah hin dir ngamnak zeihmanh ka ngei lo. Vel a umnak Pathian orhlei kam cu Bawipa Jesuh nangmah thawngin kan fuh ngam. Bawipa tuni caan zong ah hin na sinah kan ra. Kanmah kan i zoh ahcun kan tling lo. Kanmah kan i zoh ahcun sual thurnak palhnak in a khatmi kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa na velngeihnak na zaangfahnak Bawipa a dongh bal lo caah kan i lawm tuk na min thiang kan i thangṭhat. Hika zawn caan zong ah hin Bawipa na sinah thlacam ka duhmi cu Bawipa hika kan zapi tein na kan dawt. Kan sualnak bantukin bia na kan ceih lo. Bawipa dantat awk kan i tlak ko na tein Bawipa dan na kan tat lo i Bawipa hika zawn ah hin na vel in lam na kan hruai caah kan i lawm tuk. Na min thiang kan i thangṭhat. Atu ni caan zong ah hin kan zapi tein Bawipa nangmah vel a lian ngan zia zeitluk in dah na kan dawt zia zeitluk dah na ṭhat tuk zia hi fiang tein kan hngalhter ṭhan rih ko. Ka pa sual ruangah ai phuhrungmi nunnak vialte sining vialte hi Bawipa nang nih kan thianhpiak dih ko tiah na sinah thla ka cam. A thiangmi ka pa, velngeitu ka pa, vailam cungah kan sualnak vialte na kan ngaihthiamnak cung zongah kan i lawm tuk. Kan caah na tuarmi vialte, kan caah na tuahmi vialte ruangah kan i lawm. Sunparnak, upatnak, thangṭhatnak nangmah ta si ko seh. Culawng si loin atu caan ah thlacam kan duhmi cu Bawipa February thla a chuakmi vialte, Bawipa na fanu fapa vialte dirmi vialte na chungkhar caah thla kan campiak hna. Bawipa hika zawn ah hin Bawipa nangmah nih thlua na chuah hna, a luancia caan a zohkhenhtu hna Bawipa nangmah na si caah kan i lawm tuk. Bawipa an nunnak an tincomi vialte nangmah vel thawng in a si. Bawipa nangmah kut in an muhmi a si. Bawipa nangmah dawtnak biatak na theihtermi hna vialte hna zong nangmah thluachuah a si kan i lawm tuk. Cun cu lawng si loin Bawipa ka zawn ah chungkhar Bawipa a duhmi vialte hna zong nang lam ṭha na hruai hna i Bawipa nang na huhphenhmi hna an si caah Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa tuni kan dir khawhmi zong nangmah vel thawng si caah kan i lawm tuk. Na na min thiang kan i thangṭhat ko. A thiangmi ka pa cu lawng si loin Bawipa kan pastor te zong nang na hman na caah kan i lawm tuk, na min thiang kan i thangṭhat. Bawipa nang na hman cuahmah na lai ca zong ah kan i lawm, na min thiang kan i thangṭhat. Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Bawipa vawlei ah hin Bawipa zeihmanh ngei hlah hmanh usih law, vawlei ah hin Bawipa mi chanbau mi tling lo si hmanh usih law, Bawipa nangmah an hngalmi kan si kan i lawm tuk i mi minung nangmah hngalhmi kan si kan i lawm tuk i na min thiang kan i thangṭhat. Tuni caan zongah hin Bawipa ka zawn ah kan Khrihfabu cungah Bawipa hi ka pumhnak chungah a ṭhumi zeizah dirmi kan zapi te hin thlarau thazaang der taktakmi zong kan um ko lai. Bawipa thlarau thazaang a ṭhawng ngaimi zong ai um ko lai. Cu vialte hna cu Bawipa kanmah le zawn cio in nang nih lam kan hruai rih ko sawh te na sinah thla ka cam. Bawipa nangmah kan i herh ko. Bawipa nangmah zaangfahnak kan herh ko. Bawipa nunnak i tharchuahnak cu nangmah ngaihthiamnak thawng lawnglawng in hmuh khawhmi a si. Cucaah cu kan nunnak kan i tharchuah khawhnak dingah na kan ngaihthiamnak zong kan theihter ṭhan rih ko sawh tiah na sinah thla ka cam. Hika zawn ummi na fale vialte hna Bawipa kan zapi te kan herhnak zawn cio ah thlarau lei kan chambau zawn cionak zawn ah le Bawipa kan chambaunak zawn cio hi nangmah na thiang thlarau ṭhawnnak in Bawipa kan kilveng law na biatak chungah kan luhpi rih ko sawh. Ka Pa nangmah hmai in kan i mer sualnak vialte le ka Pa nangmah nakin thil dang kan tlaihchannak vialte kan ngaithiam law kan palhnak kan ngaithiam ko tiah tuni caan zong na sinah thla ka cam ṭhan ko. A thiangmi ka Pa, velngeitu ka Pa, dawt awk tlak lo a kan dawtu misual Bawipa a kan zaangfahtu nangmah na si. Bawipa kan cu a tling lomi, a dermi, a chanbaumi Bawipa kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah umpinak velngeihnak thawngin Bawipa tuni tiang lam na kan hruainak cungah kan i lawm, na min thiang kan i thangṭhat. Hi Khrihfabu a dawtu nangmah na si caah na cungah kai lawm tuk. Bawipa nang nih kan kal tak bal hlah. Bawipa nang nih kan hruai zungzal law na kut cak in na ṭhawnnak in a chung a ummi na fale vialte na kan sersiam chin zungzal law nangmah mui loin Bawipa kan kilveng zungzal rih ko sawh tiah na sinah thla ka cam ko. A thiangmi ka Pa cu lawng sian tuni caan zong na sinah Bawipa peknak zong in kan rak i putmi vialte hi nangmah nih na rian cah na sunparnak cah nang nih hmang ko sawh. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tuni caan ah Bawipa kan tuahmi vialte zong na sunparnak siseh law Bawipa ka chungah khamhnak zong Bawipa nang nih thar in kan co ṭhan i Bawipa a fiang lomi nih fiannak Bawipa co cangmi hna nih thlarau thazaang hawnnak hmuhnak dingah cang dih ko seh. Ka pa kan tuahmi hi chunglei nunnak taktak in Bawipa chuakmi lawmhnak taktak ah a chuakmi an si cio nak dingah kan lungthin hi Bawipa nang malei kan mer piak ko tiah na sinah thla ka cam. Bawipa na kan dawt tuk caah kan i lawm. Bawipa na vailam ruangah kan nih cu Bawipa nun thar ngeimi kan si caah kan i lawm tuk. Kan nun lun vialte na kan thianh dih cang caah kan i lawm tuk. Na min thiang kan i thangṭhat. Bawipa tuni ah kan i lawmhnak na sinah kan i chim. Bawipa bawmh kan halnak zong nang na kan theihpiak caah kan i lawm. Sunparnak upatnak thangṭhatnak nang nih co ko tiah lawmhnak chim in Jesuh min thla ka cam ka biak Pathian. Amen. Bawipa zaangfahnak caan chung khamhnak an co khawhnak dingah zaangfah kan in hal. Na khamhnak a co cang nain ṭhang kho ti lomi thazaang a dermi tampi kan um caah hi vialte zong hi Bawipa hi nangmah Thiang Thlarau in kan bawm ṭhan law Bawipa na bia nih a kan thawt ṭhan i thangṭhatnak nih a kan cawm ṭhan i thlacam nun nih lam a kan hruai ṭhannak dingah thazaang a dermi vialte caah na sinah zaangfah in thla kan cam. Culawng si loin ka Pa hi Khrihfabu kum 13 chung na kan hruai cangnak cungah kan i lawm tuk. Thlarau lei thluachuah he. Minung cu e ser hram thawk in sermi vialte lakah Bawipa lungtling le a ṭha te kan si e. Tu thimnak le zungzal nunnak cu Bawipa pe kan si nain minung duhthimnak cu zungzal thihnak lam a si. Maw Bawipa na dawtnak sung bik le zungzal dong lo na vel a ngan ruangah a thi dingmi minung cu zungzal nunnak lam ah na kan hruai. Oh, Jesuh thisen in Pathian le minung remnak serpiak kan si. Oh, misual nunnak cu Khrih thisen thawngin mithiam mi kan si cang. Ngaihthiam mi kan si ee. Pathian fa ti kan si cang ee. Pathian dawtnak muru tlang cungah a si tiangah phan ee. Misual pakhat hmanh hlawtlau lai siang lo tu. Unem tein ka fa rak kir ṭhan. Bawipa aunak kha ngai hmanh. Na nunnak cu lawmhnak in a khat zungzal in. Maw Bawipa na dawtnak sung bik le zungzal dong lo na vel a ngan ruangah a thi dingmi minung cu zungzal nunnak lam ah na kan hruai. Oh, Jesuh thisen in Pathian le minung remnak serpiak kan si. Oh, misual nunnak cu Khrih thisen thawngin ngaihthiam mi kan si cang. Ngaihthiam mi kan si ee. Pathian fa ti kan si cang ee. Oh, Jesuh thisen in. Oh, ngaihthiam kan si cang. Bawipa sunparnak cu ka si. Ta lai e. Hmasabik ah hika hmun tein min ka vun au lai i hmailei ah vun chuak ding Bawi Khrih min ka vun sawm hna. Building upa thar ka hin Pu Ngun Mawng hmai a rak chuak ding ka vun in sawm. Pahnihnak ah building upa thar ṭhiamṭhiam Pu Van Sang Lian hmai ah chuak ding ka vun in sawm ṭhan. Cun Men Ministry upa thar Van Bawi Uk anih hi ani hin hi a kan telpi kho lo i hmailei tu ah caan kan vun suai ṭhan te lai. Nunphung le zatlang in Lily Ṭhaci a hmai ah chuak ding ka vun sawm. Mino Ministry upa thar Victor Cung Thawng Bik hmai ah chuak ding ka vun sawm. Kan i lawm tuk. Laimi nih kan chim tawnmi cu upa kan ṭuan tikah hin retheih kan in khinh ko hna tiah retheih pi khi i khinh bantuk khin kan feel kan thinlung cungah a si lo. Pathian rian kan ṭuanmi hi Pathian nih kan nun chungah caan ṭha kan pek si. A rian a kan hrawmh sian ve mi hi i lum i lawmh awk ngaite si tiah ka ruah. Ah, vei ah Africa ah missionary a ṭuanmi England pa nih a chimmi cu zeitin dah si ti si ahcun Jesuh Khrih keimah tel loin Africa ram ah hin thawngṭha a chim khawh. Keimah tel loin Khrihfabu a derh khawh, keimah tel loin rian tampi a ṭuan khawh ko ee ti. Asihmanhsehlaw keimah thengmang te a cu a rian i a vun ka sawm ve, a vun ka hrawmh ve mi cu ka lawm tuk a ti. Cucaah cun nihin zongah hin hika hin hmai a dirmi ministry ah rian khinhmi upate zong atu rian kan ṭuanmi hi kanmah i kan i thim khawhmi a si lo. Kanmah nih kan fim ruangah, kan thiam ruangah, thil kan ti khawh ruangah si loin Bawipa nih a kan zaangfah i a vel a kan ngeih i a sunglawi tukmi a rian a kan hrawmmi si. Cucaah Pathian sin tu hin lawmhnak bia chim dingmi kan si ti kha hika ten vun chim ka duhmi si. Bible ka vun rel lai i thla ka vun cam lai. Paul nih Timote sinah ca a kuatmi Timote cakuat pahnihnak dal khat caang kuanak ah zeitindah ca a ṭial tiah cun Pathian nih cun amah mi si awkah a kan khamh i a kan auh a ti. A kan auh hlan ah a kan khamh hmasat. Pathian rian hi kanmah nih kan i thim, kanmah nih kan i thokmi si loin amah nih a kan khamh hnu ah hin a rian ṭuan dingah a kan auhmi kha si. Cucaah khamhnak a co cangmi, khamhnak a hmu cangmi cu a rian ṭuan dingah hin a qualify cangmi, auh cangmi kan si timi kha a vun chimmi si. Cucu kanmah tuahmi ruangah si loin amah nih aa tinhmi le vel a kan ngeih cang ruang tu ah khan a si. Hi a vel cu caan hram thawk hlan in Jesuh Khrih in a kan pek cang ee. A vel thawng tu hin a rian ah auhmi kan si ti kha hika hmun tein lawmhnak vun chim ka duhmi a si i nan rianṭuannak zong ah Bawipa nih lam in hruai hna seh law a zungzal tein Thiang Thlarau bawmhnak Thiang Thlarau sawm bu tein a rian hi ṭuan ko hna usih ti kha hika hmun vun sawm ka duhmi hna si. Thla kan cam lai. Kan nunnak a ngeitu kan Pathian Bawipa, vawlei na kan ser tikah hin tinhmi ngei bu tein na kan sermi kan si. Vawlei a chuakmi kan dihlak, nuhrinfa kan dihlak he tinhmi ngei lo pin a chuakmi minung pakhat hmanh kan um lo. Nangmah nih cun sullam ngei tein man ngei taktak in nangmah muisam ngei in keng ding in na kan sermi kan si. Ka Pathian Bawipa, hi vawlei kan nun chungah hin kan nun hnawhchan bik a simi cu nangmah nih na kan tinh ning bantuk in kan nun khawhnak ding hi a si. Hmasa bik ah nangmah muisam a tlau cangmi kha na Fapa Jesuh Khrih nangmah muisam na kan kenter ṭhan i nangmah caah ṭhahnem santlai dingin le nangmah mui lo dingin nangmah nih na kan kawh auh ṭhan i na kan khamh ṭhan ca zongah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Cu na kan khamhnak cu vawlei ah hin kanmah duhnak tuah ding ah si loin nangmah caah nung dingin a si bantukin hika hmun zongah ka Pathian Bawipa, na fale minung pali zong Ka Pathian nangmah nih na dawt hna i vel na ngeih hna i na khamh hna lawng si loin atu ah na rian ṭuan dingin na auhnak aw na theihter hna i anmah le Bawipa kan Pathian an si khawhnak zawn ah na rian ṭuan dingin nihin ni caan ah Bawipa kan Pathian nangmah hmai le mipi hmai ah atu bantuk in Bawipa na rian ṭuan dingin Bawipa lawmhnak bia chim kho dingin caan ṭha na zaangfahmi hna cungah na sinah lawmhnak bia kan chim. Hi rian hi anmah in an i thim khawhmi rian a si lo. Hi rian hi an fim ruangah thimmi an si lo. An thiam ruangah a si lo. An thil ti khawh ṭhawnnak ruangah si loin na vel ruangah na dawtnak a ngan tuk ruangah hin hi rian na hrawmhmi hna a si ti zong hi fiang tein kan hngalh caah na cungah lawmhnak bia kan chim. Na rian a si caah nangmah lila nih hin na ṭuanpi hna lai i nangmah ṭhawnnak na pek hna lai i nangmah thil ti khawhnak kha na langhter lai i nangmah sin a rami fimnak he Bawipa na rian hi na ṭuanter ṭhan hna lai ti Kan zumh caah na sin lawmhnak bia kan chim. Kan in bochan nangmah kan in sawm. Nangmah loin thaizing kip tu hmaizarh tiang hmanh in a rian a ṭuan kho ding an si lo ti fiang tein kan hngalh caah nangmah kan in sawm. Nangmah nih umpi hna lam hruai hna an herhmi na rian an ṭuan tikah na herhmi thil thuam vialte zong nangmah nih thlarau lei in pe ko hna tiah an ca thla kan cam. An chungkhar an pumpak zongah an taksa rian ah an thinlung ah Bawipa nangmah nih damnak zong pe hna law thinlung in lawmhnak hnangamnak daihnak zong pe hna law na rian an ṭuannak thawng zong hin Bawipa kan Pathian taksa thinlung thlarau in ṭhawnnak damnak lawmhnak an hmuh i cuti cun lunglawm thanuam tein na rian hi zumh awk tlak tein a ṭuanmi siter ko hna tiah an ca thla kan cam. Kan i lawm tuk hringhran. Nihin ni caan ah a thar in hi tlukin na fale na kan dawt i Bawipa na rian na kan hrawmhmi cung na sinah lawmhnak bia chim buin Jesuh lawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Pa nih kan kut kan vun tlai ta hna lai chikkhat tein. Caan ṭha, caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kei zong nanmah sinah Pathian bia chim kho ding in Bawipa nih caan a ka on piak i upa te nih caan na van kan thiah ve i a hleikhun in siakhen ani amah thawng chim caan te a si natein nangmah na kan tlawn caan te hai ton caah nangmah nih thawngṭha rak kan chim ko tiah ka hoih caah lawmhnak tampi ka ngei. BBC hi cu keimah Khrihfabu hlun te khin kai ruah zungzal ko member ka chuak ti zong khi kai va ruat lemmi kha si lo e nanmah fa bantuk tein ka ṭhu dir zungzal ko ti te kha a pakhatnak a van langhter ka duh. Kei hi mino an van tam deuh cang caah ka thei lomi nan um sual ah ka min pumpi hi Ṭuan Tin Ceu a si. Sia Ṭuan tiah ka au men um cun Sia Ceu tiah ka au men um e mah le sarem ning te kha si ko nanmah fa lila nanmah u lila te kha ka si ko ti te kha van chim ka duh. Cun ka pa ca zongah a hlei khun tein thla nan kan campiak lengmang innchungkhar ah siseh pumpak in siseh thlacamnak te nan kan bawmh lengmang e ka pa zong hi surgery zong tlamtling tein ai tuah kho atu belte hi sizung ah recovery room ah hin kan um lio a si ko zarh khat zarh hnih hi cu kan um rih men lai e thlacamnak te zong in van kan bawm rih lengmang ko ulaw ti te kha ka pa kong te zong kha a lungbuai deuhmi hal na duhmi hna nan um sual ahcun tiah a thawng van thanh hna. Cun cu he pehtlai zong in ka pa he nungdam tein a um ko e sau nawn te a vun kan nunpi ko ahcun March ni 21 khi ni nga zan a si lai e hi ka zawn nan biakinn te ah hin thlacamnak te ngeih piak kan duh. Thlacam ti cu a damnak hnga ca ti theng khi si loin harnak kan in zongah siseh cun zei bantuk thil kan ton zongah zumtu cu ai lawm ding kan si ko. Zei ruangah ti si cun harnak phin harnak phen a pin lei ah zeidah um tawn te cun Pathian thluachuah peng a rak si. Minung lei kap sinak cun zawtnak cu damh kuntertu harnak an si ca Bawipa sin a rami thluachuah a si. Cucaah cu khun zong in ka pa caah a thlacamnak te kha kan ngei lai i cu zong cu nan caan na kan tenhpiaknak lai zong kan sawm hna zeidang zeidang pi khi si loin service te khi si ko. Cu zong cu nanmah hika biakinn te zongah upa zong kan chimh cang hna i lunglawm tein hmang ko u tiah na kan cohlan ca zong kai lawm i nu le pa zong tampi khi zan ah khin van kan chuahpi ve te u law ti te kha hika te hin sawmnak te ka van tuah. E, nan cungah ka lawm tuk ti te kha van chim ka duh ṭhan ko. February thla nan tim hi vel lah ṭhang hna u si ti kha a si ko. Siabawi nih kha tu tutan cu nangmah thawngṭha an in hoih ko kha tiah van ka ti tikah topic a vun ka pek i vel kong na kan chimh te lai tiah kan ti i tuni hi vel kong a chim ding ka si i vel chungah kan ṭhan khawh nakhnga vel Pathian vel ah kan ṭhan chin khawh lengmang nakhnga caah kan chim ding mi hi na ṭhutnak hmun tein thlacam nun tein na rak ngaih ve ding he kan sawm. Cun keimah pumpak zong he zan zong kha hawi le he kan i leng i amin kong kha kan i ngai te amin pek theng ca hau lo cu tiah cheu zong nih cun hei kan ti. Sinatein kei cu khi tahchunhnak ah Amin pek duh thengtheng ruangah hallelujah ti voi sari va au theng khi ka ka chimmi khi si lo. Sinain khamhnak thawngṭha kan van chim i Pathian nih a kan tuahpiakmi lungtho tak in kan van chim i Pathian a ṭhatnak kan chim i Bawipa min thangṭhat ko seh kan ti i kannih nih Baptist ngai in khong tur in kan dir khin cun phundang ti khi a lo. Kan lungthin a langhter ngai cu. Emah ca cun kei he thawngṭha ka chim tikah hin amin ti khi a hramhram chimter ka hmang tawn. An chim lo hlan cu ka chim peng. Bawipa min thangṭhat si ko seh ti hin ka chim peng e. Cun Bible ca zong kan rel ṭi hna lai. Pathian bia kan cawng ṭi hna lai. Caan zeimawzat ah zarhkhat ah hin na zi sawm za le 68 a um i kan i pumh caan ti khi le Bible ca kan rel caan te thla kan cam caan khi zarhkhat ah nazi 10 a tling hnga maw? Atu ni zongah caan kha rang ngai ten kan van hman i atu hi nazi pakhat leng ka van kal cang. Ka thawngṭha chim dingmi hi nithum chung chim a si. Sihmanhsehlaw siabawi nih khan nazi cheu hrawng hrang ti kha a ka ti lengmang i ka thin hi a tor pah tu hi nazi cheu ka dih manh lo ah ta ka ti. Sinatein zarhkhat ah nazi 168 um ko i kan over deuh zong a si le caw Pathian rawl cu ei hna usih. Thlarau rawl cu ei ko hna usih. Taksa caah cun pe ni zi overtime nazi pahnih leng cu kan tuan ngam cu ko cu ta ko u. Thlarau caah nazi cheu overtime ei hi a har tuk maw? A har tuk tiah nai ruah sia cun kai ruah sia cun maka cu namah te khan va sar man cang ko. I ka hei langhter duhmi cu a rang khawh chung rang khawh kai zuam lai i amin pek a hauh caan ah na lungthin chung a Bawipa nih conviction theihternak thazaang aan peknak te um si cun na ka zong khan amin rak ta ko silo lusuknak te zong khan rak hmang ko cun nan Khrihfabu he amin nan ti theng lo zong ah ka uar ngai mi cu um ti kha nan hmang e um ti zong khan lung lungtlinnak kha rak langhter ve ko u ti te kha van sawm kan duh hna. E zei ruang dah amin theng theng kha ka van ti ti si ahcun love song concert he kan pah theu ko lai voi khat voi hnih cu. Mino hoi hna cu naite ah CND salo salo a miss i zuamnak um e live te kha tlawmpa te ka van zoh e an oreng bak hin woo te an au ko cu. Hei ka mun ah kan mino zong a thapi zong ai zuam ve le thapi a vun kal caan ahcun mino hi ka zawn ah thlarau lei ah kan puitling ngai ko te kan tin mi zong ka thazaang peknak ca khan au chih ko cu. Woo kan ti ko cu salo mei a van chuah caan a van mer caan ah woo kan ti ko cu. Sinatein love song hei ti bantuk concert bantuk vawlei lei kan i zuamnak hmanh i kan aw dihlak in kan au siah cun Bawipa caah cun kan aw reng dihlak au ding si si ko lo mei. Cucaah cun amin kha keimah ka tui le tui lo nak cungah ai hngatmi si lo in Bawi ṭhatnak ai hngatmi si caah amin na kan pek ve lai nak zong kha kan sawm hna. Si cu a tawi tein thla ka cam ta lai. Dawtu Bawipa, tuni caan zongah na bia chimnak caan ṭha caan sunglawi na ka hrawmh ve caah na cung kaa lawm tuk. A chimtu keimah pa ca siseh, a ngaitu vialte kan dihlak caah na vel chung kan ṭhan khawh nakhnga a thar in thluachuahnak kan pe ṭhan ko sawh tiin lunglawm taktak in na Fapa Jesuh Khrih min sin a thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Khasiat cun zaangfahnak tein Pathian ṭihzahnak he nu le pa paohpaoh nih a cunglei a hoihmi hi hihi nan kan rel piak lai. Cun mino paohpaoh nih a tanglei hi na kan rel piak te lai. Zei ruang ti si ahcun nu le pa hi kum hra leng US nan um Mirang holh nan cawn pah ve hau. Cun mino pawl he Mirang holh lawng te nan thiam ve ti lo. Cucaah cun a ling talet in Bible ca kan rel lai i aw thang pin fa ai tlaih cangmi paohpaoh nih silole patung nutung paohpaoh nih a cung he zaangfah ten thangpin kan rel ṭi hna lai. One, two, three, go. A relmi vialte nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. A rel lomi zong pe ve ṭhiamṭhiam ko hna seh. Cun mino paohpaoh zaangfahnak te a tang he Bible ca kan rel ṭi hna lai. One, two, three, go. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hika zawn te ah tuni ah tlangtar ka duhmi cu Grace is greater than your sin timi hi thawngṭha chim ka duh. Na sualnak nakin Pathian vel hi a let in a ngan deuh timi hi tlangtar ka duhmi cu si. Cu ni chungah hi Bible cacang ka van thimmi te hika zawn te hi si. Sualnak a karhnak hmun ah khan Pathian vel cu a karh chinchin ve ti a ti. Hi kong te hi tuni cu van zoh ṭi deuh hna usih law ti kha sawm kan duhmi hna si. Ka khuaruahharmi cu minung nih kan cungah ṭhatlonak le soiselnak le thangchiatnak a tlun tikah va dawt deuh cu chim loin kan hrial deuh hna. Kan lung ai nuam lo, kan lung ai lawm lo, kan huat hna lo hmanh ah ma cutin a ka ti hnga, ma tipi cun bia ca chim hnga, a hmaan hmanh hmaan ṭung lo ti kha bia kan leh tawnnak kan hman lengmang mi si. Ka khuaruah a har tukmi cu mi si. Pathian cungah ṭhat lonak kan tuah zungzal, bia ṭhalo kan chim, kan thlang tuk ko na tein ani cu hrial lei si loin a tu a kan fuh chin i sualnak karhnak hmun ah Pathian vel a karh chin e te ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian cu a ṭha tukmi si. Cu vel kong a te cun tuni ah tampi chimṭi hna usih law ti te hi ka saduhthah cu a si ko. Pathian vel hi kan theih khawhnak hnga caah a sunlawinak kan theih khawhnak hnga caah a thuh zia kan i fian khawhnak hnga caah cun kan fian dingmi thil pahnih a um. Pathian vel hi zei setset dah a si ti hi na teh taktak khawhnak hnga na pemh taktak khawhnak hnga caah cun pahnih na fian a hau. Pakhatnak ah Pathian hi hodah a si ti hi nai fian hrimhrim a hau. A pahnihnak ah misual kan si ti hi na cohlan i nai fian hrimhrim a hau. Caan zeimawzat ahcun Pathian sining kong, Pathian he hodah a si ti hi kan pemh tawn lo, kan hngal tawn lo. Cucaah Pathian sining kong kan theih lo tikah zeidah a chuak ti si ahcun daithlannak a chuak. Kan daithlang, Bible rel nun zong kan ngei lo, thlacam nun zong kan ngei lo i Biakinn kal nun zong kan ngei lo i biakinn kal nun cu chim loin Khrihfabu dawt zia zong kan thiam lo. Zei ruangah ti si ahcun Pathian sining kong kan hngalh lonak nih a chuahtermi theipar a si. Kan hna kan ngeihmi hi mino tam deuh cu bia ṭhalo a tam tuk. Atu chan ahcun hla kan ngeihmi hi biachia lawng te. Kan ngeihmi nih hin zeidah a si caan zeimawzat kan nunnak hi a mawngh tawn cu. Bia cu ngai lengmang ko law cu bia kan ngeihmi nih cun dawkaw kan nunnak hi uk ko cu. Zei ruang dah kan fale thawngṭha kan chimhnak Jesuh Khrih kong atu le tu kan cawnpiak peng hna ti si ahcun cu Pathian bia an theihmi nih cun mer hna sehlaw mawng hna seh ti kan duh seh. Sihmanhsehlaw Pathian bia kha ngai loin ṭhalo lawng tein ngaih caah an nunnak ah zei gangster le hla le sex le pornography le hei ti bantuk lawng te kha mino nih cun duhnak lungthin a chuak ko cu. Kan hna a biapi tuk. Kan mit a biapi tuk. Kan mit kan zohmi paoh nih hin kan nunnak hi a mawngh ve. Zei ruangah ti si ahcun kan mit nih khua a hmuh i kan thluak ah a kuat i kan thluak nih cun kan thinlung a kuat i kan thinlung nih kan hmur le ka a control i kan kut le ke a control dih. Pathian sining kong kan theih lo ahcun kan mit le kan hnakhaw hmanh hi ṭihnung tuk. Kan ruahnak hmanh hi ṭihnung tuk. Kan hmur le kan thinlung zong ṭih an nung tuk i cu nih cun Pathian a conglawmhter lomi ziazan tampi kha a chuahter. Cucaah Pathian sining kong theih hi a biapi tuk. Pathian cu hodah a si kun ti si ahcun tanglei ah cam deuh kan chim te lai i Pathian cu thiannak a duhmi pa a si. Pathian cu a dingmi pa a si. Pathian cu sualnak a huami pa a si. Pathian cu sualnak lawng huat si loin misual nangmah le keimah zong hi a kan huat. Caan zeimawzat ahcun te ko u, a hleikhun in mino hna nih kan pemh lo ngaimi cu Pathian nih cun sualnak cu a huat i misual mi cu a dawt ti. Sual, misual mi hna hi a kan hua lo ti an ti. Pathian nih hin sualnak lawng hi a hua lo. Hell ram ah thlak dingmi hna hi sualnak a si lo. Misual mi hna an si. Sual aa ngaichih lomi hna minung an si. Cucaah cun hika vun langhter ka duhmi cu Pathian cu a thiangmi le a dingmi si caah sualnak lawng huat si loin misual kha a kan huat chih. Pathian nih hin kan tuah khawh lomi a tuahmi um. Kan dawtmi hna hi kan hua kho hna lo. Kan huatmi hna zong hi minung nih cun daw kho hna lo. Kan tuah kho lo mah pahnih kha. Sihmanhsehlaw Pathian a sinak zeidah a si? A huatmi nu zong kha a dawt khawh ṭhiamṭhiam. Cun a dawtmi nu zong kha a huat khawh ṭhiamṭhiam. Pathian sinak a ngeihmi si. Cu bantuk cun Pathian nih sualnak kha a huat i misual mi zong kha a huat i cun misual mi zong kha a dawt ṭhiamṭhiam ko. Cucaah cun Pathian a sining hi tampi kan theih a hau. Minung, minung hi hodah kan si? Hai ti ka van ti kha nan thinlung te tlawmpal te aan van khenh hna lai. Ka chim duh taktak mi cu a si ko. Na daithlang tuk. Na tha thu tuk. Nangmah fimnak nai rinh tuk. Na thazaang nai bochan tuk. Naa uah tuk. Naa saihchiah tuk. Pathian na daw lo. An het hna maw? A hmaan ko cu. Keimah zong kai tel ve ko cu. Na ka ti tikah khan mah lawng a kan ti te hlah u, kei zong kai tel ve ko. He langhter ka duhmi cu zeidah si kha bia ka van chimnak cu kan daithlan tuknak kan tha thut tuknak kan khi kan i saihchiah tuknak kan i uah tuknak cu zeidah si ti si ahcun Pathian dawt nun kan ngei lo cu te. Thlacam nun kan ngei lo cu ta Bawipa nangmah kan herh lo keimah thazaang in ka cawlcang kho ko kan ti cu thla kan cam lo tikah bia cun kan chim lo cu Bawipa kan herh lo ti cu kan ti lo na tiin thla kan cam lo nak nih khan kanmah fimnak kanmah ṭhawnnak kan i bochan a langh. Cathiang kan rel lonak nih khan zeidah a si? Kanmah tein kan cawlcang kho ti khi a langhter cu. Cucaah na daithlang tuk kan ti te khan maw, e ma a ka ti hnga ten na thin rak ngai ci kan sining te si. Ka sining te si na sining te a si ve. Cucu minung kan sinak kha si ko. Cu kan chanbaunak, cu kan santlaih lonak khan na cohlan khawh lo si ahcun Pathian vel cu na tep kho bak lai lo. Ka ding ko, ka ṭha ko, ka thiam ko, ka tling ko tiah nai ruah peng a si si ahcun Pathian vel pemhnak he nai hlat tuk. Sihmanhsehlaw thlarau lei ah michanbau ka si, santlai lo ka si, a tha a thumi ka si, thlacam zong a huam lomi ka si, Bible rel zong a huam lomi ka si. Kai pumh hmanh ah thawngṭha chim a sau deuh ah hin cun ka taw a thak i ṭhut ka thiam ti lo i tin rumro ka duh, nazi rumro ka zoh. Sushi ṭuanmi nih cun kan boss te an ra hnga maw an ti. Ar inn ummi nih cun alam um paoh cun phundang cun ar in tuahmi hna khi a caan ah cun a si tak la si tak la cu ka thei lo an chimmi ah an rak i pum ngai ko an khat dih. Sinatin pumh dih hlan ah hin hna cheu cu an zor an ti. Zei ruangah alam on cang ahcun chuah lo awk ṭha ti lo an ti. Ka hei langhter duhmi cu ṭin aa ngaih tukmi kan si maw? Kan si ahcun zeidah si? Thlarau le michanbau kan si ti kha kan i theih a hau. Michanbau ka si ti na von theih le cangka tein Pathian vel kha na nunnak chungah bia chim a si tikah aw hi tluk san a tlai lomi hi tluk a dai thlangmi hi tluk sa ai uahmi keimah ai saihchiami keimah ngai te he dakaw Bawipa nih vel a ka ngeih rih hi ti kan von pemh la cak ti khan Pathian vel kha a sunglawi tuk ee. Pathian vel kha a thuk tuk. Zei ruangah kan i tlak caah Pathian nih vel a kan ngeih kha si loin kan i tlak lo ca Bawipa nih vel a kan ngeih tu khi si. Ai tlakmi hna vel ngeih na herh bal lo. Ai tlak lomi tu kha vel ngeih a haumi an si. Cucaah cu pahnih te cu kan i fian khawh nakhnga caah tawifiannak in kan van zoh lai. Pathian cu hodah a si? Pathian cu a thiangmi a si. Isaiah chung kan hmuh Isaiah paruk pathum chungah vancungmi hna nih cherubim le seraphim nih hin Pathian an thangṭhat tikah hin zeitindah Pathian an thangṭhat? A thiang, a thiang, a thiang. Ralkapbu Bawipa cu a thiang ee an ti. Bawipa cu a thiang caah min thangṭhat si ko seh. Pathian hi dawtnak a si. Pathian hi vel ngeitu a si sihmanhsehlaw Pathian hi a dingmi si ko sihmanhsehlaw Pathian vancungmi hna nih Pathian an thangṭhat tikah hin zeitindah an thangṭhat? A thianhlimnak an thangṭhat. Dawtnak, dawtnak, dawtnak te an au lo ee ti. Dinnak, dinnak, dinnak te an au lo ee tiah ti. Zei ruangah ti si ahcun Pathian thianhlimnak, Pathian a sining vialte hi a thianhlimnak ah ai khumh dih. Pathian cu dawtnak, Pathian hei si ko hmanh a thian lo si ahcun biak awk tlakmi Pathian si lo. Pathian cu biak awk a tlakmi le thangṭhat awk a tlakmi a sinak cu zei zawn ah dah a si? A thiannak ruangah a si. Cucaah Pathian cu a thiangmi a si. Exodus a ngan hlei nga relnak hlei khat ah khan nangmah bantuk Pathian dang hodah um? Nangmah bantukin a thiangmi hodah um ee tiah a ti. Pakhatnak Samuel a ngan pahnih relnak pahnihnak zawn ah nangmah bantuk a thiangmi Pathian dang hohmanh an um lo ee tiah a ti. Langhter ka duhmi cu Pathian cu a thiangmi a si. Pathian cu a thian caah thawngṭha cu hi a si. Sualnak a tuah kho lo, palhnak a tuah kho lo. Bad news cu zeidah a si? Kan nunnak ah sualnak kan ngeih belte si le cu Pathian nih a kan ṭhen ve. Pathian a dinnak cu thawngṭha a si. Zei ruangah sualnak cu dan a tat zungzal lai. Cucu a din caah a si. Sihmanhsehlaw bad news cu zeidah a si? Thawngchia cu pakhat te sualnak kan ngeih zongah Bawipa nih dan a kan tat ve lai. Cucu Pathian a sinak a si. Tahchunhnak ah hi mipa hi mi a that. Minung 50 hrawng kha meithal a kah hna, zu ai rit ai rit i a mawng i a va kal i mall ah khan a kah hna. Palek nih an kawl i an tlaih. Biaceihtu hmai an chuahpi. Zei ruangah dah cuticun meithal cun a kah hna tiah ti bia an hal tikah an leh a lehmi hna cu ka ngaithiam ko so naite kha zu ka ri i ka lung a fim lo caah meithal ka kah sual hna. Keimah he ngaingai tiah cun Khrihfa upa ka si. Charity donation million million in a pemi ka si. Ngakchia ngakṭah mi harsa a bawm takmi ka si. Ka nunnak chung ah hin palhnak zeihmanh um lo in nun kai zuam. Sihmanhsehlaw zu ka din sual le ka rit sual caah khuaruah kai palh i mi ka thah sual hna. Cucaah cun vawlei cung ka nun lio ah hin thil ṭha ka tuahmi hi a thongthong in si. Thil chia ka tuahmi te cu hi pakhat te hi a si zaangfah tein ka kalter ko law tiah biaceihtu kha a nawl hna. An kalter lai maw? Thil ṭha a tuahmi tam ruangah khan an kalter lai maw? Kalter hlah. A tuhmi kha a tuh bangin a zun a hau si lo mei? Sual man cu zei? A si. A zun a hau cu thihnak cu. Biaceihtu a dingtu nih a dingmi hna biaceihtu nih cun hi pa hi ṭhatnak tampi a tuah ruangah mi a thahnak hmuh kha an hlo lai lo. Cucu Pathian bantuk a si. Ka langhter duhmi cu Pathian cu a thiangmi a dingmi si caah van zoh u law hika zawn te ah Adam le Evi nih an tuahmi sualnak pakhat te ruangah a hlonh ko hna, a ṭhawl ko hna. Ka luh, ka un ka sin um awk nan i tlak ti lo a ti ko hna. Cun zeidah si te cun vawlei cung kha an sual tuk cang caah a ṭawl dih ko hna i 4.5 billion Pathian nih minung kha a thah ko hna. Minung pariat te lawng an tang. Sodom le Gomorrah khua an sual tuk caah katmei al a sualter i an khua vialte hrawh dih ko hna. Nan i mer lai lo tiah a ti i Lot, Lot a nupi cu ai mer caah ci te tung ah ai cang. Aaron fapa hna khangh thawinak ah nan pe lai lo tiah a timi hna an khangh thawi caah Pathian thinhunnak a tlung i Aaron fapa tlangbawi ngan fapa an si ko na tein a zeihmanh poi lo a thah ṭhiamṭhiam ko hna. Israel mi hna hi an phunzai tuk Pathian nih ai uangpi mi hna an si a thim mi hna an si. Sihmanhsehlaw an zai tuk caah Bawipa nih dan a tat ṭhiamṭhiam ko hna, a thah ṭhiamṭhiam ko hna. Zei ruangah ti si ahcun Pathian cu a thianghlim mi si caah dantat a tlolh bal lomi pa a si. Zeitik hmanh ah dantat a tlolh bal lai lo. Sualnak hi a zoh sawsawh kho bal lai lo. Cucaah nang le kei cu kan sualnak kan ngeih sual a si si ahcun Bawipa nih nikhat khat cu dan a kan tat ve te lai. Zei ruangah Pathian ka a zia chiami si cah si lo cu. Nek a ngeimi si cah si lo cu. A din ca le zei a thian caah a si. Cu dantatnak sual man cu thihnak a si i cu thihnak cu Pathian he i ṭhen kha a si i Pathian he i ṭhen cu hika hmun ah ram a kal ding kan si. Zei ruangah Pathian cu sualnak a huami a si? Zei ruangah a din caah a si? Zei ruangah a thian caah a si? A tam lai caah langhter ka duhmi cu Pathian cu dawtnak Pathian lawng a si lo. Theih kan duhmi hi Bawipa nih aan dawt tuk ti theih kan duh tuk. Kan amin zong thang. Facebook ah khin tin te khi Bible ca verse khi thlah kai zuam. Pathian nih aan dawt timi verse ahcun a lai tu an tam deuh. 50 60 khi an phan. Natein Khrihfa nun ai te mi pawl vei cun min hra thawng lawng nih an lai. Pathian dawtnak ahcun kan i lawm ngai natein Pathian a dinnak le a thiannak ahcun kan i lawm ti lo. Natein dawtnak Pathian lawng a si lo. A thiangmi le a dingmi Pathian a si kha na theih a hau. Cu Pathian a dinnak le a thiannak na theih tikah khan dawkaw minung kong kan chim tikah khin a vun fiang chin te lai. Heram a sertu hi Pathian a si, Satan a si lo. Kan ngakchit lio ahcun a kan cawnpiakmi kan ih chuak tukmi zeidah a si ti cun Satan cun Satan nih cun heram nan kal lai i ukang in an reu hna lai, an cawh hna lai i an hrem hna lai ti cu kan tih tuk ukang li nih hrem cu. Zei ruang ti cun kan nu le kan pa nih meh nan kio kha kan zoh caw a nung ko mi nan leh le nga zong kha a khup thal an thi thluahmah caw cu bantuk pi ukang li nih Satan nih hrem ding cu kan rak ṭih tuk i Jesuh na zum maw ti kan zumh lo zong a zum khoika na kal lai vancung ah zei ruangah heram kal kan duh lo kan ti ko cu. Natein Satan hi a kan hremtu si lo. Heram sertu hi Satan a si lo, Pathian a si. Pathian a thian ca le a din ca heram hi a ser i zei ruang ah dah ser ti si cun Satan le a party le misual mi hna nangmah le keimah ca ser a si. Hihi philh hrimhrim hlah u si ti te kha Pathian a thianhlimnak kong tawite vun chim ka duh. Siah cun minung cu tah hodah kan si kan caan tam tuk a kal cang ca rang deuh vun kal ko u si law. Overtime kan tuan te si le cu thlarau hruai ning si te ko seh. Misur hang zong hman ding zong ka ngaih tuk. Nazi cheu hrawng misur hang kan hman cun za ko. Vun choi rih ko seh. Minung cu hodah kan si kun? Sam za za ai number 51 a hme panga kan hmuhmi cu sual cia in pawi ka si i sual cia in hrin ka si e tiah ti. Cucu minung kan sining. Na chuah hlan ah hin Pathian nih misual na si a kan ti cang. Cucu Adam sualnak kan i hrawm kan timi khi si. Hika hmun ah Adam sualnak nih hrawm lo a timi nan um sual hnga ma dek? Na um lo si cun Bible ca hi nai lak duh lo si cu a dihlak na hlonh lo a hau. Kan nih cu Bible ca kha dawk kan duhnak te kan highlight i kan duh lonak paoh kan thleh kan hlonh cu. Sinatein Pathian bia cu Genesis in biathlam tiang Pathian bia a si. Cucaah verse pakhat kha na duh lo thawng in na hlawt dih lai tinak si lo. Bible ca cu cafang pakhat te na hlawt si ahcun a dihlak in na hlawt lo a hau. Na cohlan a si ahcun a dihlak na cohlan na lo a hau. Bible ca nih zeitindah kan ti ti si ahcun na chuah hlan in misual na si cang ee te te. Cucu minung kan sining si, kei ka sining si, nang na sining si. Phundang cun zeidah si ti si ahcun na ruah hlan in misual na si cang. Na hmuh hlan in misual na si cang. Bia ṭhalo bia dawh lo na chim hlan in misual na si cang. Na kut ke nih sualnak a tuah hlan ah Pathian nih zeiti Sualnak ci in hrin na si caah misual na si cang tiah ti kan si. Roma ngan panga a hme hlei nih zeidah kan hmuh ti si ahcun mipa pakhat thawng in vawlei cungah sualnak um e tiah ti cu mipa cu Adam kha si. Cu sualnak nih cun thihnak kha a rak luhpi e tiah ti. Cucaah thihnak nih cun mi vialte kha a uk dih hna e tiah ti. Zei ruangah ti si ahcun sual, sualnak nih mi vialte kha uk dih hna e tiah ti. Mi vialte kha an sual dih caah si e tiah ti. Langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun kan chim hlan kan tuah hlan hrimhrim hin misual kan si tinak kha langhter ka duh. Cucu minung kan sining si. Sualnak kan tuah tikah hin sualnak na tuah ruangah misual na si lo. Nan cohlang kho maw? Na va sual caah Bawipa nih misual ti si loin misual na si ca tu ah sualnak na va tuah khi si. Adam kha cu Adam le Evi kha cu a ser hna i sualnak an tuah caah misual tiah an ti ko hna. Khakha cu a hmaan ko. Sihmanhsehlaw sualnak chungah an tluk cang hnu ah sualnak cin hrinmi fa paohpaoh cu kan tuah ruangah misual ti si loin misual kan si ca tu ah sualnak kan va tuah tu khi si. Cucu minung kan sinak te kha a si ko. Bible ca Rom a ngan tu nai Bible ca hramthawk bik kan relmi kha Rom cauk a si caah Rom pakhat hin vun zoh ko sih. Rom pakhat 25 ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun a nungmi Pathian biaknak nakin sermi thil nan bia e tiah ti. Serchommi minung nih sermi pura pawl kha nan bia e tiah ti. Pathian biak timi hi pura hma i va kun thengtheng ka Pathian biak salo cu Pathian dang biak salo cu. Kan caan tambik a kan chutmi kha ko kan Pathian an can ko cu. Satan hi a zer tuk. Kan hlen khawh rua lai te ruat nemmam hlah u. I lai e Facebook na thai lengmang mi kha na Pathian si cu. Kan fale e baby shark tut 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 ti nazi pali panga kan hlat mi hna khi an Pathian ah cang cu. Ka langhter duhmi cu kan caan tampi a kan chutmi kha Pathian dang ah an cang i cu hna tu dawkaw nan biak deuh hna hi tiah Paul nih a ti. Tuchan Khrihfabu ngaite hi a hleikhun in mino, a hleikhun in Sunday school kai liomi khi dawkaw LGBTQ plus community a tampi a lut cang men um cu. Kan fale hi an ṭha ko rua te ruat hlah an ṭha nemmam lo. Nan hmai ah hin khi duhnung tein um an thiam tuk a sianginn ah an nun ai dang cu. Kan nih nih cun ee kan fale an ṭha tuk rua te kan ruah hna te hin sianginn a ṭuanmi sia siamah te va hal hna u an an khuaruah har la. Nu le pa phone kan in chawnh hna kanmah tu thah deng nan kan tim. Sianginn va kai hmanh u an zia ai dang tuk. Ka langhter duhmi cu zei LGBTQ plus community hmanh ah mino ai tel min um cang. Anmah pumpak an si lo hmanh ah an support hna cu. Anmah nunnak cu anmah duhning tein si ko, an duhning um ko hna seh poi lo cu. Accept them as who they are an ti cu. Pathian nih hin anmah sining te a cohlang kho hna lo. Pathian nih hin kan sining cio hin kan cohlang hna seh le Jesuh Khrih thi zong hau lai lo cu. Zei ruangah Pathian cu sualnak a cohlang khomi Pathian a sang hnga kaw sualnak he ai cawh nukmakmi Pathian a sang hnga i Jesuh Khrih thi zong hau lo. Natin Pathian cu a thian caah misual kha a kan huat ko. Roma ngan pakhat 28 30 lakah kan lungput kha a chim. Duhfah hakkauhnak, puarnak, nahchuahnak, lainawnnak hei ti bantuk, hlennak hei ti bantuk pawl, nu le pa nawl ngeih lonak hei ti bantuk pawl, an ziaza ṭha an biakam kha an let lengmang hei ti bantuk pawl, nungak tlangval bia kan i kammi zong kha kan let lengmang ko cu. Kan i chuak tuk ma hi bia chim paoh ah. Kei ka tlan bia bia he ka rak thiam ngai cu. Ka mui zohnak bantuk te ka si lo. Hiti na kan zoh te kan cun a fel ngaimi, a zin ngaimi te ka lo cu sanatin ka bia he biak ku hrim nih atu he kho a kho a ka pek khawh lai. Siapa tuan a ka ti hoi te na tlanval le mah bia na rak hmanmi pawl kha ka ti ai ai biak ku zangfah tein ka ti keimah tu ka ning sak cang. Zeitindah bia kan rak hman ti si ahcun nang cu ka nunnak thaw na si. Nangmah lo cun ka si kho lo. Nga bak ka si ko. Ti chung a tlong lomi nga bak ka si ko ti phun khin bia kan rak chim cu. Bia dawh dawh bia ṭha ṭha kan chim bia kan i kam ko cu si lo mei. Sanatein biakam cu kan let ṭhan peng ko cu. Nangmah lo cun ka thi bak lai tiah kan rak ti hna cu si lo mei. Ka chim peng thawngṭha ka chim ah hin. Nangmah lo cun ka thi bak lai tiah kan rak ti ko hna cu cu an lunglaknak ca khan si. Sanatein ka zoh ko hi ka singkal peng ve ko lo tu tiang. Ka nung peng a thawngṭha ka chim peng ve ko. Ka singkal ti cu a rak theih sual ahcun ai lawm sual lai lo. Khak cu a tam tuk cang hei za hei za ko seh. Thlarau hna ngeimi nih fiang ko. Kha van kal rih usih. Roma ngan pahnih a hme hlei pakhat hlei riat ah zeidah kan hmuh rih? Gentile pawl an sualnak kong kha a chimh hna. Roma ngan pahnih a hme hlei sarih 25. Zaangfah tein ti zong van ding pah ko ning law. Atu hi ka thawngṭha hi an har cheu hmanh ka kal rih lo poi ngai. Caan ṭha hmuh hi a har tuk le hi bantuk kum khat voi khat hrum hmanh hi nan sinah hin caan ka hmang kho lo i ruah zia ka thiam te ko caan ka hlei sual deuh sual si le. Gentile mi hna pawl kha Paul nih khan a van sik cuahmah hna, an sualnak kha a van chim thluahmah, hihi nan tuah, hihi nan tuah e te ti i an van ngaih i cu hna le Farasi mi hna le cawnpiaktu hna nih khan an van ngaih tikah khan um Paul he khan uar bak si. Gentile mi hna Pathian a ngei lomi hna a sikmi hna zoh ko hna u, mi ṭha bak si ti an van ṭanh ngai cu. Gentile mi hna a van sik hna hnu khan cu mi hna anmah cawnpiaktu sinah ai mer ve hna, a sik ve ciammam hna. Cawnpiaktu kan si nan i ti, nawlbia ngeitu kan si nan i ti, Pathian thimmi kan si nan i ti, nanmah Pathian mi fa kan si ti ai timi hna nanmah ruang ah dawkaw Gentile mi nih Pathian an thangchiat a ti hna cu. A fah ning fah ning cu. Hika Paul nih a langhter duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Gentile kan si pek ah cu mi kan si pek ah a dingmi ahohmanh kan um lo e ti kha a langhter duhmi si. Misual kan si ti kha a langhter duhmi si. Pathian thimmi he he Pathian ral kan si ti kha a langhter duhmi si. Roma ngan pathum a hme 23 ahcun mi vialte cu an sual dih i Pathian sunparnak kha an bau dih cio ko e tiah ti. Mi vialte ah hin pastor zong kan i tel i evangelist zong kan i tel i missionary zong kan i tel i ministry ṭuanmi hruaitu vialte zong kan i tel. Khrihfa pa zong nan luat hlei lo. Nubu pa zong nan luat hlei lo. Mi sawsawh zong kan luat hlei lo. Mi vialte ah khan kan i tel dih. Ngakchia zong ai tel cu. Roma ngan pathum a hme pahra 12 a ṭhami hmanh an um lo, pakhat taktak hmanh an um lo. Pathian a hngalmi an um lo, Pathian a kawlmi an um lo. An dihlak in Pathian kha an mer i palhnak ah khan kal dih ee tiah ti. Thil ṭha tuahmi pakhat hmanh an um lo, pakhat taktak hmanh an um lo ee tiah ti. Minung kan sining cu makha si ko. Cucu Paul nih a von ti rihmi cu Rom a ngan panga 21 ah cucaah sualnak nih cun thihnak hmang in a kan uk ee tiah ti. Zeidah a sullam si? Rom a ngan paruk 23 ah khan a fianter. Sual man cu zei? Thihnak a si. Ka mino pawl vun ka chawn ta u sual man cu zei? Thihnak. Nu le pa sual man cu zei? Thihnak. Cu thihnak cu Pathian thinhonnak kha a si. Pathian thinhonnak khi misual mi hna sinah toih a si. Hi thinhonnak mei alpi Pathian thinhonnak hi pastor zong nih kan kham kho lo i nu le pa zong nih kan kham kho lo i cawnpiaktu pakhat pahnih zong nih kan kham kho lo. Va kham ning va ning le ca a ut hmasa bik mi keimah ka si lai. Nan pastor te nih hin member an in dawt tuk hna i ei kan member ca i pe ko siah tiah va kham hna hmanh sehlaw a ut hmasa bik mi an mah an si lai. Zei ruangah Pathian thinhonnak a kham khotu aho hmanh an um lo. Kan nih kan i tlakmi Pathian thinhonnak hi mei al cu tuan hmanthlak a langhter bang in hihi a si. Hihi a si. Hi he ram hi a si. Hi Pathian thinhonnak hi a ing dingmi kan si. Zei ruangah Pathian cu a thiang, a ding, misual mi a huat dan a tat zungzal lai. Minung cu hodah kan si kun? Kan chuah hlan in misual kan si. Kan chuah hnu zongah sualnak theipar kha hong cang lengmang i sualnak kan tuah. Misual te Bible ca nih a kan ti dih caah Pathian cu a thian ca dan a tat lai caah cu dan tatnak cu he ram si ko. Hi ruangah hin thawngṭha chim hi ka lung a thawh tuknak si. Thawngṭha hi ka rak zahpi tawn cu. Atu conference nan tuah lai ah unashamed timi thawngṭha kan chim la ka ngaih taktak. Nu le pa zong tampi zan pum cun chuak te u. Thawngṭha hi kan i zahpi cio cu. Na ka cun na chim lai lo nain thawngṭha na chim lo cun thawngṭha ai zahpi mi na si ve. Na nunnak ah zeizat dah thawngṭha na chim? Na chungkhar ahcun na holh ngai ko men lai, na rianṭuannak ah na holh maw? Hruhsi na ṭuannak ah na hawikom hawinu sinah na holh maw? Na siangkainak ah na hawikom na hawinu sinah thawngṭha na karhter maw? Dai tein kan ṭhu i zeihmanh kan lomi khi sual a si ve, thawngṭha kan i zahpi a si ve. Salome Mah khakha cu tampi ka topic ai tel lai lo caah sihmanhsehlaw hi khamhnak hi hell ram chung khamhnak Pathian thinhunnak chung khamhnak kan si khawh nakhnga caah hin ka zeizong vialte kaltak ngam in thawngṭha ka aupi. Bawipa nih cu rian ṭuan ding ahcun chiti a ka thuh ve. Cucaah hi thawngṭha hi ka chim zungzal mi a si i ka nolh nolh rih ko lai. Kannih kan i tlakmi cu hihi a si. Ruahchannak a ngei ti lomi kan si. Kannih kan hngahmi cu thihnak a si. That's when grace was introduced to us. Ruahchannak kan ngeih lo lio te khan Pathian vel cu introduce tuah a si. Kan sinah thawngthenh a si. Ai daw tuk. Zangfahnak tein a tanglei lai holh te khi kan dihlak te kan vun rel ta hna lai. Sualnak a karhnak hmun ah khan Pathian vel cu a karh chinchin ve. Where sin is increased, grace increase all the more. What am I saying? Zeidah chim ka duh? Pathian vel cu na sualnak nakin a ngan deuh. Kan sualnak hi rel cawk lo chim cawk lo a si. Pathian dantatnak a ing ding kan si ko na tein cu Pathian thinhonnak a kham cu vel a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi te hi kan dihlak te zaangfah te vun rel ṭhan usih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ruahchannak a ngei ti lomi thihnak a hngakmi kan si lio ah cu thihnak mei pei cu Pathian thinhonnak pi cu Pathian vel nih a kham ṭhan i amah a dawt tukmi a fapa tu kha vailam cungah a thi. Hi Pathian thinhonnak a kham khotu cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng kha a si. Biaknak dang Pathian nih an kham kho lo. Muhammad nih a kham kho lo. Baudah Bata biaknak Buddha nih a kham kho lo. Biaknak dang paohpaoh Pathian dang nih an kham kho lo. Hi dantatnak hi ing cio ding lawng te an si. Sihmanhsehlaw hi Pathian thinhonnak a kan khampiak cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cu Pathian Jesuh Khrih vailam cung ai tarnak a ruang cu Pathian vel ruangah a si. Ai tlak lomi kha vel a kan ngeih i kanmah thi dingmi kha Jesuh Khrih tu kha hi ka zawn he blank ka van chiah. Bible ca tar zong cu ka philh zong cu si kho men natein blank ka chiahnak a ruang zong cu um lai te ka ruah. Zeidah si ti si ahcun Rome a ngan panga a hme pariat Mirang holh cun Christ God demonstrate his love for us in this way. While we are still sinner, Christ died for me. Tiah ti. Misual kan si ko rih lio ah khan Pathian nih a kan dawtnak cu hitin a langhter i ti Jesuh Khrih cu kan caah thi e ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan van relmi chungah Pathian vel nih cun dinnak kha hmang in a kan uk i Jesuh Khrih kan Bawipa thawngin zungzal nunnak ah a kan kalpi e tiah ti. Hlan ahcun sual sal kan si, sualnak nih kan uk i sihmanhsehlaw vel kha kan sinah chimphuan a si tikah atu cu vel nih khan dinnak kha a kan dinnak khan a kan uk cang i Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh kan zumhnak thawngin atu cu zungzal nunnak lei ah kan kal cuahmah e ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian vel cu kan damnak a si. Pathian vel cu kan luatnak a si. Tu hawi ah a kan cantertu a si. Fa ah a kan cantertu a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa vel cu a mak kho taktak a si. Zeidah a sullam a si rih? Pathian nih vel a kan ngeih i mi luat a kan siter cu zeidah a sullam a si ti si ahcun na sualnak vialte cancel piak a si, hlonh piak dih a si, hnawh piak dih a si ti lai lo tiah ti i ai cin kan ti lonak cu Bawipa nih misual mi hna vel a kan ngeih caah a si. Roma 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 ngan paruk paruk nak ah zeidah kan hmuh ti si ahcun sual sal kan si ti lo ee tiah ti. Roma ngan pariat pakhat ahcun sual phawtnak vialte kha Jesuh Khrih chungah ai pehtlaimi vialte sual phawtnak um ti lo ee tiah ti. Phundang cun Jesuh Khrih nih khan sualnak vialte kha a kan hlonhpiak dih. Jesus dismiss your case. Nu le pa nih cun nan fian le fian lo cu ka thei lo, nan tuah bal le nan thiam le thiam lo cu ka thei lo. Mino nih cun kan thiam dih. Kan phone chungah zoh lo dingmi kan tikah midang nih an hmuh sual lai tiah kan ti tikah history khi kan delete dih cu. Kan zohnak vialte history vialte khi record an tuahmi vialte hi kan delete dih i midang sinah khan phone ka no kha an phone ka lak hna. An duh zong duh lo ka lak hna i history ka check hna. An ṭih tuk i ka pawng an i hel cun history kha an delete peng. Zei ruang ti si a kan sik lai ti khan ruat cu. History ka zoh tikah khan a thurhnawmmi thil pakhat hmanh ka hmu lo zei ruangah an delete dih hmu kho ti lo. Dantat ding le sik ding zong khan um ti lo zei ruangah an sualnak ka hmu lo. Tahchunhnak video ṭhalo an zohnak kha hmu ning la caw pumpak ting ka uh hna hnga office a bia ka ruah hna ka cawnpiak hna hnga caw. Sihmanhsehlaw cawnpiaktu ding zong an um lo zei ruangah an delete dih caah si. Cu bantuk cun Pathian nih khan kan sualnak vialte kha a hlonh dih. A hlonh dih caah pakhat nu pakhat Satan nih kan sualnak kha report pek ai tim na tein Jesuh Khrih thisen le a vel nih khan a kan hlonh piak dih cang. A kan philh piak dih cang. Cucu Pathian vel ruang a si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeidah kan hmuh Isaiah pakhat ang hei riat ah. Nan sualnak cu senduk hmanh in duk hmanh seh horha bantuk ka ranter lai tiah a ti. Dum in dum hmanh sehlaw tuhmui bantuk ka varter lai kan tong kho lo. Sihmanhsehlaw horha bantuk ka ranter lai ti tikah sennak sualnak pakhat hmanh um lo thiang hirhiar tein kan um. Pathian lungthin chungah cun hi bantuk khi kan si. Cucu vel thawng ruangah a si ti kha van langhter ka duh. A ka mi mi nan tam pah cang e van i hranh deuh ko ning. A tanglei nih hin cheih ko cheih ko te na kan ti te lai te ka ruah na ten tu tiang he cu nang ka tiri lo e van re van lan dir ko si vel cu zeidah si ti si ah a definition cu God unmerited favor or gift toward people phundang cun a special gift from God that we don't earn or deserve Lai holh cun tuan man zeihmanh tel loin Pathian nih misual laksawng a kan pekmi si cucu vel a si. Kan i hlawh ruang le kan i tlak ruangah pekmi ve si loin kan i hlawhmi pi kha a kan pek. Kan ṭuan lomi pi kha a kan pek. Minung ṭuannak cun Pathian vel hohmanh a hmu kho ding kan si lo. Religion and grace biaknak le vel ai dannak tlawmpal te kan zoh ṭi lai. Biaknak cu zeidah si ti si ahcun man attempt to earn God favor by adhering to rule or regulation. Lai holh cun minung tuahsernak in Pathian lungtonnak caah phungphai le nawlbia zulh i zuam khi si. Cucu biaknak nih ai tinhmi si. Muslim biaknak nih ai tinhmi cu kan i zuam lai tuahsernak kan ṭang lai i kan ṭhat phut ko ahcun vancung kan kai ti lai ti khin i ruahchan cu cucu biaknak a si. Buddha nih ah Buddha bata nih an i zuammi cu thil ṭha kan tuah lai i kan i zuam phut ko i kan tlin te ko ahcun ni khat khat cu vancung kan kai ti ko lai ti kha an i zuam. Phundang cun anmah tuahsernak in i zuammi khi biaknak te kan ti hna. Khrihfa mi hna cu biaknak kan si lo, religion kan si lo, kannih cu relationship base kan si. Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in vancung kai ai timmi kan si. Cucaah cun kanmah ṭhawnnak, kanmah fimnak le biaknak kan ṭanhnak caan tampi ka pek ve caah ka chim rih ko lai. Religion nih cun zeidah ai tinh ti si cun thil ṭha tuah kha ai tim timi kha ai tinh. Si ko lo mei? Sihmanhsehlaw vel tangah cun tuahnak kha i dinh i Pathian nih a kan tuahpiakmi cungah i dinh kha si. Donnak cungah khan ai lim cangmi cung i hngetchan zumh kha vel nih a kalpimi cu si. Biaknak nih kalmi pi i zuam ko, i zuam ko, i zuam ko. Biaknak kal ko Bible ca thla cam law cun zeidah si ti si ahcun khamhnak kan hmuhmi cu a vel thawng in si i cu khamhnak kan pekmi cu nang keimah tuahnak tuahsernak ai tel lo cucaah kan i porhlawt khawhmi pakhat hmanh zeihmanh um lo ee te te. Cucaah cun vel tangah a nungmi hna cu anmah vancung kainak hnga ca anmah tuahsernak kha an ngol i khamhnak an co cangnak langhternak ca tu ah thil ṭha an tuah. Ka hin ka van chim hmanh lai. Khamhnak hmuhnak caah thil ṭha na tuah si ahcun cawnpiaknak a palhmi na si. Sihmanhsehlaw khamh cangmi fa na sinak langhternak ca thil ṭha a tuahmi na si ahcun biaknak hmaanmi, zumhnak a hmaanmi na si. Tuahsernak khi khamhnak hmuhnak ca a hau lo. Sihmanhsehlaw khamh cangmi fa kan sinak hnga ca cun tuahsernak kan langhter a hau. Ai dang. Kannih cu tuahsernak pi kha a hram ah kan i bunh cu. A hram salo theipar a si tuahsernak cu. A hram ah tuahsernak kha a hram nai bunh peng si cun zumhnak palhmi na si. Cucaah cun phone zong in nan pastor te zong chawn te hna u law keimah zong ka chawn ve te ko u. Kan i ceih te hna lai. Khamhnak hmuhnak caah kanmah tuahnak pakhat hmanh ai tel lo. Ai lim ciami cungah ai hngatchanmi kan si. Cun pahnihnak focus zeidah zeidah an buai bik ti si ahcun langnak he an buai taktak. Biaknak a ṭanhmi minu mipa cu biakinn ah nan hmuh peng hna lai. An thil hruk zong deuh lai. Hawinak in mi zong an si deuh lai. Thlacamnak zong ah khin an i hnek lai. An huam caah si biaknak an ṭanh caah si. Leng ah an buai. Sihmanhsehlaw vel tangah um cu lungthin thar ngeihnak tu khan an buai deuh i thlarau conak tu khan an buai deuh i lenglei i zuam sawsawhnak cun chunglei in theipar tampi hun tlaiter i leng a langmi kha chuah an i zuam. Cucu kan i dannak si. Foundation zeidah an si? Nawlbia le phungphai. Minung phungphai le bylaw nih khan biaknak a ṭanhmi cu a uk hna. Atu zong hi Laimi Khrihfabu tampi kan thih cuahmah nak hi kan bylaw khi ministry base in kan kal lo cu. Phungphai ne ser ruangmang i phungphai kha tazaih kan cumh i ministry kan tuah cang lai tiah phungphai hi ai kalh si ahcun kan duh ti lo cu. Pathian rian ṭuan zong kan huam ti lo cu. Farasi nak kan Farasi deuh cu Laimi hi. Zei ruangah Bawipa nih nawlbia pek hna cu Farasi mi hna cu nawlbia pekmi hna cu Pathian cu daw tiah an i ti i cu nawlbia lengah minung nih phung an chap i Pathian nawlbia nak nakin dawkaw cu phung an chapmi cu an i tlaih deuh cu. Cucaah an nganh cu. Kan nih zong zeidah a si? Bia an Khrihfabu kan van tikah BBC kan van chuah tikah phungphai kan ser cu si lo mei. Phungpa khi kan thangchiatnak ca ka chimmi si lo mu nan fa bantukin ka si ko ca kai ka sining te ka chim. Kan chuak i bylaw kan ser tikah phungphai kan ser hmasa cu. Zulh ding phung kan ser hmasa cu. Pathian nih zeidah a kan fial timi kan zoh hmasa ti lo. Si ko lo mei u. Mah caah cun ka langhter duhmi cu khi rule le bylaw le phungphai nih ukmi si loin Pathian ukmi fa kan si deuh a hau. Thlarau nih ukmi Khrihfabu kan si deuh a hau. Zei ruang ah cu kha hi chim tak van ten ta duh ti si ahcun ministry kan tuan kan tuan cang lai kan ti tik hin do phungphai nih uk tuk cu. Phungphai nih kan uk cang ahcun kan bylaw ai kalh kan ti si ahcun tuah kan duh len zongah khan kan thlen lo si ahcun ai thleng ti lo. Cucaah ministry a thi. Mission rian kan tuan ti lo. Mah kong kha cu Pathian ka chim duhmi kha si lo mu. Rule ah khan an buai, phungpiak, cawnpiaknak lei khan an buai, nawlbia zulhnak, thil ṭha tuahnak khan an buai. Sihmanhsehlaw vel tang ummi hna cu Pathian he i pehtlaihnak nun, thlacam nun, Bible rel nun ah khan an buai. An lungthin kha cawm an tim, an zumhnak kha ṭhanter an tim. Vel tang ummi hna si. Motivation cu zeidah si? Ningzahnak i phuhrunnak in an khat. Ṭhatnak an tuah caan paoh ah an lung a ṭhawng. An santlaih lonak an i hmuh ṭhan paoh ah an lung a zor ṭhan. Sihmanhsehlaw vel tang a ummi hna cu mi santlai lo kan si, misual kan si ti tam deuhdeuh an i theih tikah Pathian vel kha a kai deuhdeuh i Pathian vel chungah lawmhzia an thiam. A sau lai caah zeidah an si rih ti cun fear and frustration an si. Ṭihzahnak thinphannak in an um. An lung a zor. Thil an tuah paoh tu ka chim bantuk khan an, an lung a ṭhawng i an, an sualnak an i hmuh tikah khan an si a vang. Ai an i ti. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau umnak chungah cun vel tangah cun nak cun luatnak um ee tiah a ti. Luatnak tu khan an i lawm. Cun zeidah a si? Religion biaknak nih cun pride le guilt a chuahter, i chuahter, i porhlawtnak le kha a chuahter. Sihmanhsehlaw vel tangah cu vel tangah cun Pathian nak tu kan ṭhang. Pathian Pathian dawtnak vel tu khan Bible siang ka rak kai lio ah hin kum hnihnak masi cu ka te. Nazi pahra in 12 kar te khi thil kan chiahnak khan te khin thlacamnak kan lut tawn. Khattale sia bawi rak au ve, kei khattale ka rak au ve, mun khatte zong kan hei cam lem lo. Ai zuam mi kha kan lo caan ai caan. Khattale kan khan cu ai nai te cho pang lawng ne kan kham i au ah khin cun kei kha au ve hau. Kan au peng le pahra in 12 kar cu kan homework a tam tuk zong ah hin caan tenh khawh te khi kan rak i zuam. Cucun voikhat cu ka lut i khan puan kai khu innka kai hrenh khu mei ka hmih i Bawipa sinah bia ka hal. Bawipa ka sualnak bak kha ka lung chungah khan karh cuahmah ko. Pathian nih khan ka sualnak kha a ka hmuhsak cuahmah e. Bawipa na ka dawt rih ko maw hi mi pa hi ka ti. Nazi pahnih chung ka mitthli tla in ka ṭap. Ka hnap duk zong chuak dih ka mitthli zong ro dih cu tluk cun ka ṭap. Bawipa bia ka hal pengmi cu zeidah a si? Na ka dawt rih ko maw? Zoh hi, hi misual pa hi dawt awk ai tlak lo mi si. Na dawt rih ko maw? Tiah bia ka hal. Aw ka thei lo. Bialehnak ka thei lo. Nazi pahnih hrawng ka, ka ṭah hnu ah um seh ka ti i kai din i ka it. Nazi pasarih le cheu nazi kai ching. Ka nu Chin Sung nu nih nazi pasarih a ca ka kuat. Ca he hitipi cu a ka kua bal lo nain mah zing cu Bawipa nih a lungthin ah rian rak ṭuan i ca ka kuat. Ca ka kuatmi cu hitin si. Ka fapa Bawipa nih an dawt tuk ka ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zan ah cun zeidah ka ṭah hnawh na ka dawt rih ko maw ka ti cu ka hnawh cu. Zingka zeitindah bia ka leh ka fapa Bawipa nih an dawt tuk tiah Bawipa nih bia a ka leh. Ka lungthin a zan ning. Ka hna hi ngam ning. Pathian dawtnak vel ka van Pathian dawtnak vel ka van teh ṭhan tikah khan ka thilrit mi hang dih. Sihmanhsehlaw Pathian dawt pemh lomi cu an thil tu rit chinchin. Biaknak ṭanhmi cu. Cucaah Bawipa dawtnak tang kan um hau. A donghnak phichuak cu thihnak a si ko. Thlarau thihnak a si. Kan caan cu a kal tuk i cun a donghnak a phichuak cu khattelei ah biaknak nih sorry si biaknak nih a chuahtermi cu thlarau thihnak vel nih a chuahtermi cu zungzal nunnak conak kha a si ti te kha van langhter ka van duhmi si. Religion nih hin a kan khamh kho lo. Minute 5 dih khawh zuam lai mu. Sorry bak si. Nga dih khawh kai zuam lai. Biaknak nih hin a kan khamh kho lo. Jesuh Khrih lawnglawng nih a kan khamh khawh. Cun Jesuh Khrih lawnglawng hi van biatak lei vancung lei lam a kan hruaitu si. Grace is greater than religion. Biaknak nakin Pathian vel hi a ngan deuh. Grace is greater than your secret. Ka zawn te he van langhter ka duhmi cu zeidah si te cun survey ka van tuahmi si mino hna pawl van ka bawm tau tiah pakhat pahnih kha ka van kuat cio hna i an rak ṭialmi pakhat pahnih te ka van lakmi kha si kaw hika zawn an chim bikmi cu zeidah si tiah cun anxiety le depression ka ngei, stroke, selfishness ka hakkau, a thianghlim tim ti lomi ka si, ka darling kha ka rak cheat tak, drug le vaping le gangster hna kai rak tel, cun sianginn a kai vel peng hei ti bantuk pawl kha an sualnak pawl kha van ṭial u tiah ka ti an van ṭialmi te si hihi. I langhter ka duh bikmi cu kha an ṭialmi an thangchiat hnga ca khan si loin hi an ṭialmi sualnak nakin Pathian vel ha ngan deuh ṭhiamṭhiam rih. Na chim ngam lomi na nupi na vapa na hawi le kom sin hmanh na chim ngam lomi sualnak nak nakin Pathian vel a ngan deuh rih. Hi kuat lat ah khin na duhmi paoh ṭial Pathian vel a ngan deuh peng rih lai. Na sualnak na chim ngam lomi kha ṭial dih Pathian vel cu a ngan deuh ṭhiamṭhiam lai. Cucaah vel thawng in khamh kan si i khamhnak a co cangmi hna cu vel nih hin a kan fialmi rian um ve. A kan fialmi cu na sualnak kha kaltak law mertak cang ti kha a kan fial ve. Na sualnak kha hua te kha a kan fial ve. Cun na sualnak grace nih cun vel nih cun nangmah nangmah kha i hlaw ti kha a kan auh ve mi a si. Na vailam tung kha i put ve ti a kan fial mi a si. Cun master pakhat lawng na zul cang lai, Pathian pakhat lawng na zul cang lai cu cu Jesuh Khrih a si ee ti kha a kan fial ve mi a si. Cun thlarau lam hruainak ah khan na nung ve cang lai ti kha vel nih a kan auh hnawhchanmi a si ve ṭhiamṭhiam. Kannih cu Bawipa dawtnak, Bawipa vel kan theih deuhdeuh dawkaw sualnak kan tuah deuh lengmang cu. A ka ngaihthiam rih ko la, vel a ka ngaih rih lo kan ti lengmang cu cu zum lo tu lungput a si. Vel tam deuh kan i fian tikah Pathian ca kan nung deuhdeuh lai. Hi ka zawn te hi the deeper you understand God's grace, the more you should submit to him. Bawipa vel cu tam deuhdeuh na theih tikah a nawl ngaihnak tangah tam deuhdeuh na luh ve ding a si. Kannih cu Bawipa vel kha sualnak tuahnak license ah kan hman cu. Bawipa dawtnak kha sualnak tuahnak license ah kan hman cu cucu a si lo. A donghnak ah conclusion ah hitin chim ka duh. Grace is greater than sin. Chia siam nih cun nan uar ngai lai. Khi khi greater tinak a sullam a si. Grace is greater than your sin. Vel cu na sualnak in a ngan deuh. Cun since God grace is greater than your sin, Pathian vel cu na sualnak nakin a ngan deuh caah your love for God should be greater than anything else as well. Zeidang thil vialte nakin Pathian na dawt hi a ngan deuh ve thluahmah ding a si. Pathian vel cu na sualnak in a ngan deuh caah zeidang thil vialte nakin Pathian hi na dawt deuh ve ding a si. Vel thawng in khamh kan si, vel thawng in miding kan si. Kan chimmi vel kan dihlak caah ṭha bik in Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thawngṭha kan chimtu Sapa ṭuan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Thawngṭha kan theimi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Nihin ah amah zong hika hmun ah hin a pa zohkhenh ding le umpi ding in Khrihfabu sinah khawn hal i a rami si i sihmanhsehlaw kan Khrihfabu cu a Khrihfabu bantukin a kan siherh a dawt zungzalmi si caah nihin zong ah caan kan a rak tenh i kan sinah Bawipa vel zeitluk in a sunlawi timi a kan thanh a kan chimh ṭhan tikah kan i lawm tuk i nihin zongah a pa ca zongah thlacam bantukin thla kan cam rih zungzal lai. Bawipa sunparnak a langh tiang thla kan cam lai ti zong kha vun lunglawm.